siva. Afai foi ma vafika se faamolemole aua e te ika tatou fiafia i le musika. Siva manaia lo le siva masaga a silasila mai pei o Mandela. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi. Faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Uso. Oso. Son, fefe ua kausiga ia u maka le i la manga ia o lau taavale fou. Na voi wai amu se uso. Vai, o le Enterprise Motor Group man ka. Ua ou uso ia i le taeao ange. Le i umi ang whakamoe lau whaingaluega. Ai o aku le afiafi ua show lau kama i lunga lau ala. Ma ua uma koe ngā kaavale. Piki apu, SUV, van, so se koe ngā kaavale a. O fe fale taavale? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le 0800 52 234. Enterprise Motor Group Manukau. Saili, filifili, ma ave loa lau taavale. A Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau KiwiSaver ma ni nai aitalafu. E mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemaima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. Tatou faamanatu le vaiaso o le Gagana Samoa i le Air Veni Pacific. Faatau sau laei aulelei lava. Matagofie laei e lei eseese faapea o latou tau i totonu o le tatou faleoloa o le Air Veni Pacific. Tatala i le Aso Gafua agai le Aso Faraile mai le 10 i le taeao agai i le 6 i le afiafi, Aso Toonai i le 10 i taeao agai le 4 i le afiafi. Le Air Veni Pacific i le Auckland Airport Shopping Centre, ma fesagai tonu lava ma le faleaiga o le KFC, lata ana i le Warehouse, Tuatu C1, John Goulter Drive, Māngere. Lea ua see mai le taimi o le uati 24 minute lea ua tea nei le itula e 10 i le tautua faaupea le Radio Samoa 15 Amo a le polokalame pei ona i ai lenei foi taeao fou ma lenei aso matagofie i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili o le Lagi. Ua mafai ona toe taitai mai le tou sefu ma so matou ola, ia lea foi ua tatou toe mafuta i ai i lenei aso tofi le faatafiti o galuega pei ona feagai ma le malu o le tatou atunuu. Ia, malo le usu, malo le faamalosi, malo lava le faa malosi galuega, malo le onosai tiute ma faiva alofilima. Ia lena foi ua e usuai ai lenei taeao. Ia e ui lava le tau malulu ae viia le Alii o lena e te faamalosi i au galuega. Ona o le tatou polokalame faaauau pea ma le auaunaga foi ma le tautua a le Susuga i le Fomai, le Tofa ia Pau Dr. Roy Ausage, ia ma le tatou tautua e pei ona masani ai tatou i aso tau faiva taitasi. Manatu o le a papaaveloa le tatou polokalame, ia ona o lea ua feu faatasi mai ia le Susuga i le Fomai mo tatou. Tatou talatalanoa ma faasoa lenei taeao, tulaga o lo o i ai foi lana tautua, a o lea ou te vaavaai atu, ua ese le mea lea ua faatasi mai ai le tatou polokalame. Lea ua oo i Amerika, e alu alu lava iuga tatou talanoa ma Donald Trump se isi taimi. Lea ua i Amerika le tatou, ia, le tatou fai polokalame. Ia, ua tatou iloa, ua tatou vaai i le matautia o le mea lea i ai. Fealualuai solo ia le susuga i le fomai. Tulaga foi o auaunaga ma tautua, le tautuaina foi o le tatou atunuu, aemaise le Malo ma Ekalesia pei ona i ai. Faatalofa atu Leulumoega, lau susuga i le fomai. Lenei foi taeao fou ma lenei aso matagofie i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu ma le agaga fiafia. Ia, faamalo le soifua manuia i lau susuga Tiatia. Ia, aemaise foi o le pulega a le tatou Radio Samoa, ia, i lenei taeao, aemaise foi o tatou paaga masani. Ia, aemaise foi le mamalu o le atunuu o lo o maua ia lenei foi faatalatalanoaga. Ia, faafetai o lo o manuia ia le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi o lo o maua ai le ta polokalama. A Tiatia e, o lea e faalogologo atu e fai si malulu o le tou tau i Niu Sila. Ia, o Amerika e matua vevela le nofoaga lea e faasoa atu ai, ia, i le aai foi lea o Los Angels po o agelu foi ia na pauu. Ia, po o Los Angeles i nei i California. Ia, ona o nisi foi o fonotaga o tapenaga o nisi o polokalama mo le fesoasoani faaauau e le gata o le Faigamalo Amerika Samoa, ia e faapea foi ia le Afioga i le Alii Palemia o Samoa ma le Malo o Samoa i mataupu o le soifua maloloina. Oh. Tiatia o le 3 vaiaso talu ai sa fai ai se matou polokalama a le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai i Amerika Samoa i lana misiona. O le polokalama ua faaigoaina o le 10,000 Toes, o lona uiga o le 10,000 tamai vae. O le polokalama a le Ekalesia Aso Fitu i le Pasefika. Ia, e auala mai lona ofisa ulu i Ausetalia. E peiseai o le polokalama ina ia fesoasoani ia i latou o lo o aafia i le mai suka, o le toto maualuga ma isi faamai le pipisi. Ia, ae peiseai ia e agai ia le polokalama lenei ia i latou e aafia i le mai suka. Ia, ma le aafiaga foi lele, tulou a le faafofoga a le atunuu e aveese ai tamaimai vae. Ia, lea la e ala ai ona faaigoa le polokalama lea o le 10,000 Toes. Ia, po o tamaimai vae 10,000. Ona o le galuega e tatau ona fai faatasi ina ia sefe ai ia aao po o tamai aao, tamai vae o tagata e aafia i le mai suka. Polokalama la lea sa faia i Leone, ia, e pe a ma le 107 i latou sa faia suega, ae toa 40 i latou e aafia i le suka. Lona uiga, o lea tatou te talanoa i le 37 i le 40% le aofai o tagata lea na fai ai le suega sa aafia. Pe afai e te manatua Tiatia le ta faasoa ia Iulai le tausaga lea na tea lea sa ou talanoa mai ai a o feagai le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai ma lana fonotaga i le lalolagi i le aai o St. Louis, Missouri. Ia, lea sa fai ai le faatalatalanoaga ma se tasi foi o fomai e faapitoa lava i le puipuiga o i latou ia aua ne i aafia i faamai le pipisi. Ia, ona amata ai loa lea i Amerika Samoa le polokalama lenei. O lea la ua alu nei le 2 vaiaso talu ona faatino le polokalama i tagata e 20 e maualuga le suka, ina ia aua ai ne i toe maua i le suka, ia po o le diabetes referral, reversal program. Ia, ma o lea la e faagasolo i le taimi lenei aua o le polokalama e 13 vaiaso lona umi. Sa faia i Amerika Samoa i le 2023 e le misiona a Amerika Samoa, e toalima i latou sa maua i le suka ua le o toe maua, ia ma le toalua o i latou sa faamama ia le toto se i tulou, ia e le o toe faamama. Ia, lea la na maua ai loa la le fesootaiga ma le falemai a le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai nei i California, le Loma Linda University Medical Center. O le ala la lena o le malaga mai Amerika, ina ia amata ona faatalatalanoa le manaoga, ina ia faia se falemai e le gata o se falemai i Amerika Samoa, a o se falemai i Samoa tiatia, vaeane le faafofoga a le atunuu. Sa maua le avanoa e feiloai ma le Afioga i le Palemia o Samoa, le Afioga i le Laauli o le Malietoa, i le po o le aso Sa na mavae atu nei i Samoa, ia ma talosagaina le fesoasoani e mafai ai ona taumafai atu se auaunaga a lea foi falemai tautaua i le lalolagi ma Amerika, lea foi sa taua i le saunoaga a le Afioga i le alii Minisita o le Soifua Maloloina, le fetalaiga ia Vaoao, ia faatalatalanoaga o lea ua maea ona fai, ia ma o lea lava e faaauau i le taimi lenei, ina ia mafai ona faataunuina le auaunaga. O le finagalo o le Afioga i le alii Palemia, ia mafai ona taoto ma togafitia le tele o tatou tagata i gasegase i foi lea e tuga i Samoa, e ala i le avatuina o fomai e faapitoa i so o se ituaiga gasegase e faitaotoga i Samoa, ona e le gata e taugofie, e faigofie, ae o lo o i ai aiga o nai o tatou tagata e lagolagoina ia le tagata o lo o gasegase ma faia le taotoga. E le o toe po malae le tatou atunuu i le tulaga lea e i ai nei le tatou falemai i Motootua. Ma e faapena foi le maota gasegase i Fagaalu i Amerika Samoa, e tutusa lelei aafiaga o lo o i ai i le taimi lenei. Ia, faapea ai ma nisi o faafitauli o lo o tulai mai, o lo o mafai ona manaomia ai ia auaunaga faapea e le gata o Samoa, ia, a o Amerika Samoa. Ia, ou te faamoemoe la, e faia ia lenei auaunaga, ia, mo le faataunuuina lava Tiatia ma le tatou atunuu o moemitiga, ia, e le gata o taitai o le faigamalo Amerika Samoa, ia, ae faapea foi le faigamalo o Amerika. O le vaiaso la lenei e faasolo ai ia nisi o fonotaga ma talatalanoaga. Ia, e toe foi lava i le autu o le ta polokalama, o le faafaigofie o mea faigata. Ia, ma ou te le talitonu Tiatia e i ai se mea faigata i lalo o le la ma le lalolagi lenei. O mea uma lava e faigofie pe afai e faataoto se manulauti, ia, ma se sini alualu mamao, ona tatou taumafai loa lea e galulue ina ia faataunuuina. Ia, ma ou te le nofonofo vaeane le faafofogaaga a le atunuu, ona e le fou lea moemitiga, ua leva ona faataoto mai. Ia, ae o so o se mea lava i le lalolagi lenei, e i ai lona taimi talafeagai, ma ou te manatu, ua oo la tatou i le taimi talafeagai e mafai ai ona aumai totonu i latou e mafai ona fesoasoani e faataunuuina auaunaga, ia, mo lea vaega. Sa ou fai i le afioga i le alii Palemia, o le mataupu lea e taua o le diabetes reversal, lea e aveese ai le mai suka mai le tagata suka. Ou te manao e pilot pe amata le polokalama lea i itumalo e lua. Ia, o le itumalo Gagaifomauga numera 3 ma le itumalo a Samatau ma Falelatai. Ia, atonu o lea ua amata ona ta faatalanoa, ae le o toe mamao ona e faafofoga foi lea i le tapenaga a le tatou media i Samoa i se taimi o i luma. Ia, e faatalanoa ai le polokalama lea. Aua afai o suesuega i Amerika Samoa, e 55,000 tagatanuu Amerika Samoa, ae 25,000 tagata o lo o i ai faamaumauga e ono aafia po ua aafia i le mai suka. Ou te iloa foi, e tai faapena foi la fuainumera i Samoa. Afai e 200,000 tagata o lo o i Samoa, ia, ae afai e fua le 50%, o lona uiga, ua latalata i le 100,000 tagata Samoa e afaina i le mai suka. Ma e tatau la ona fai se faiga. Ia, a faapea la Tiatia, e i ai foi le avanoa e taunuu manuia ai le polokalama lea, ia ua tatau foi la ona ta o e fai le polokalama lea i Niu Sila. Ioe. Aua o lea ua ou vaai i le taunuuga o le polokalama, ia, e faigofie ia. O le tapenaga o le mea tausami i le 13 vaiaso. Ia lea foi la sa ou faataitaia Tiatia, e leai ma se faigata, o le faigofie ia. E lavelave atu vaipala foi ia loomatutua ma toeaiina le tele na faaigu ai tagata i aso ia pe a mamai. O le fuefuesina ma le lauautā, e inugata atu vai na i loo o vai ma mea tausami ia e tapena le polokalama lenei. E le gata e inu gofie, ae taugofie. Ia, ae o le mea sili ona taua, e toe faafoi le soifua o le tagata i le tulaga e tatau ona i ai. Ia, le toe tigaina ai le aiga, le toe pologa e tau faatau ia fualaau ma vai o le suka ma inisulini ma mea faapena. Ia, ae le taimi lava foi lea e tasi, e aveese ai le popole mai le tagata lea e aafia i le faamai lea o le suka ma le toto maualuga. Ia po ua kai sau ia le valaau a le Alii. Ioe. Ia, e afai loa e kilia ma le toe maua ai i aafiaga nei, ia, e soifua fiafia ma soifua manuia, ma tulimatai i le vaavaai atu i fanau ma fanau o fanau e tutupu ae, ia, ma taunuu i le manuia o la e foi e tulimatai ma faamoemoe i ai matua ma tagata matutua o so o se aiga i Samoa. O le mafuaaga la na Tiatia o le malaga mai i California ma Amerika, ia, o le naunautaiga lava, ia, e fesoasoani iā Samoa na lua, ia, ma faataunuuina ia le ta polokalama lenei. o le faafaigofie o mea faigata. E tele la mea faigata. Ia e leai se mea faigata e le mafai ona faafaigofie ona o le mafuta mai o le Alii. Ia faatasi ai ma lo tatou talitonuga faatagata soifua, o le mea e i ai le loto, e i ai le auala e fai ai. Ae a leai se auala, ona saili lea o le auala e faatino ai, ia mo le manuia o tatou tagata. Malo faafetai, faafetai tele lava lau susuga i le fomai. Tulaga o lo o i ai foi le faamoemoe ma le malaga atu pei ona faailo i le tatou atunuu ua sui le mea lea ua fai mai le ta polokalame. Ae ese le manaia i le faafofoga a le tatou atunuu ma le faalogologo atu i lenei taeao i le taua o le naunautaiga foi o lau, a lau susuga ina ia le manuia lautele o tatou tagata e le gata ia ia Amerika Samoa ae faapea foi ta, ia tatou i Samoa i Sisifo, ia po o Samoa. Nei la taeao, ese le manaia. Ua tatou tilotilo i ai, tasi lea gasegase Leulumoega o lea ua matauina i le vaitaimi lenei mo le mai suka. A ua tele foi na tatou vaavaai tulou lava le faafofoga a le atunuu, ua amata mai tamai vae. Gagalu atu lava, ia, tipi lea tamai vae. Alu atu lava, tipi lea tamai vae. Ia, alu atu, tipi lea, e alu alu lava tipitipi nga tamai vae. Faasolosolo ae lava lea i luga, ia, ua maua loa i le mea faga le tulou lava le faafofoga a le atunuu e pei e fai mauulaga le atunuu, a tagata. Ia ua fealuai loa ma le faga pomu. Ua muku le vai. Ah. O le vaega taua la i lau ia faalogologo ma lau ia matau atu, ese le taua o vaega tatau ona toe tilotilo i ai tagata ma tatou mo le soifua maloloina, tapenaga o mea tatau ona fai ina ia mafai ona aveesea ai le suka. Lona uiga, e mafai lava e, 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 e le polokalame lea pe a faataunuu ona aveese le suka i le tino o le tagata, a doctor. Ia, e moni lelei Tiatia. Ia, mo i latou lava ia o lo o aafia i le gasegase o le suka, o la e manino i le fua lea e faaaogaina e fomai e fua ai le mea e tau o le hemoglobin, ia, po o le suega e tau o le A1C. O le taua la o le polokalama lenei e aveese ai le suka mai le tino o le tagata, e fua atoa lava le tino o le tagata, tulou le faafofoga mai a le atunuu. Oh. Ia, ona faasolo lea o le polokalama. E tai vaiaso lava la ma toe fai ia siakiga ma le faamoemoe e uma ae 13 vaiaso, ia ua pau i lalo ia le fua o le suka i le tino o le tagata po o le hemoglobin o le A1C. Ia, ma amata loa lea ona toe fai le fesootaiga ua e aofia ai ma fomai o i latou o lo o pulea ia mea tausami ma faia le tapenaga lena. Ia, ona le toe faaaogaina loa lea e le tagata ia fualaau o le suka. Ia, ae soifua loa pei e le o se tagata foi lele o la e aafia. Ia, ma e taua le polokalama lea aua e toe ave ai la le faataua i le mea lea o le tausami ai i meaai fualaau. Ia, ia. Ia, ae le taimi lava foi lea tasi, e mafai ai ona uunaina o tatou tagata, aua o mea uma e fai ai le tausamiga ma tapena ai mea tausami mo i latou nei, e maua uma i o tatou laufanua, aemaise lava le kukama, o le kapisi lapotopoto, ia, o le fiu, o le lega, e maua mai o tatou laufanua. O lona uiga, ia, e uunaina ai o tatou tagata, e tatau ona toe toto ia fualaau faisua ma fualaau aina nei, ina ia fesoasoani e faaauau ai ia le soifua maloloina ma le toe oo i ai i le tulaga sa i ai muamua i le pagatia ona o le mai suka. Lea la e taua ai lau saunoaga, e ala ai ona faaigoa le polokalama lea o le 10,000 dose po o le 10,000 tamai mai vae. Ona o i latou uma e aafia i le mai suka ma le toatele e oo lava i le tulaga lena. Ia. Ioe, e amata lava ona foi lele ona aveese tamai mai vae e sosoo atu ai ma le aao o le tagata. Ia ma seia oo ana uma le ola i le taimi e le tatau ona oo i ai. Ona o complications po o aafiaga o le mai suka. Ia, ae e taua foi la le ta faasoa, e pei foi ona i ai le vaiaso ua mavae ma le afioga ia Samana, aua o tuaiga posisi na e ausia e tagata e mafai ai ona minoi mea e fai. Ia, o le mea foi la lena na ala ai ona agai i Samoa i le faaiuga o le vaiaso ua mavae ma feiloai ma le afioga i le alii Palemia, ina ia vaavaai i se polokalama faapea e faatino i Samoa mo nai o tatou tagata. Lea la e i ai le faamoemoe, ia, o le masina o Iulai ma Aukuso, e launch ai polokalama ia i Gagaifomauga i Savaii, ia, ma Samatau ma Falelatai i Upolu. Ia, ina ia silafia i le atunuu, e le na ona talanoa o pau ma tietie i polokalama nei o le soifua maloloina, ia, a o lea la amata ona faatino. Ia. Ia, aua o tatou Samoa i isi taimi, e te fiu e faatalitonu se tagata i se polokalama seivagana ua talanoa la le tagata na aafia i le faamai a ua le o toe, a, ua le toe maua ai. Ia, ia. Ia, ona faatoa iloa loa lea, e leai, e le, e le, foi lele, e moni lelei le polokalama. Ia, ona o lea e i ai tagata sa aafia ua le toe maua ai. Ia. Ia, afai la o faafofoga mai le tatou atunuu, aemaise ia, ia, ia lau susuga lea e aafia i le mai suka po o le toto maualuga. Ia, e mafai lava ona e fesootai mai, ae amata loa ona faatalatalanoa le mataupu lenei. Ae faatulaga ia nisi o le matou team o lo o i Amerika Samoa, ia, fai le fesootaiga ma i latou o lo o i Niu Sila, Ausetalia, e ala i le network a le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai, e fesoasoani ai ia te oe, manu o maua le avanoa. Ia, e leai se mea lilo i le polokalama lenei, e leai se vavega foi lele, ia, e te mulimulitai lava i tulafono o le polokalama, ia, ma ia toe faafoisia lou, lou soifua ma maua lou malosi. O le aoga la lena Tiatia o le ta faasoa ma le ta polokalama. Aia. E tauala atu i lau susuga faapea foi ia le, ia le pulega a le tatou Leitio Samoa. Ia, ou te faafetai ai i le avanoa e mafai ai ona faasoa. Ia, i le agaga lava ia, e fia fesoasoani lava i le atunuu ma tuu atu le tauau. Ia, e mafai ai ona faatino nisi o auaunaga e fesoasoani ai po o fea lava le tagata Samoa e pagatia, ia fatuatia ma manaomia le fesoasoani i se isi i se vaega o le lalolagi, ia e augofie lava ia e faatinoina ia lea auaunaga. Manaia, Leulumoega, faafetai. O lea ua matau atu faafofoga foi le tatou atunuu i lenei vaega o le taeao i luga o le ta polokalame ma le tatou tua pei ona i ai. O lona uiga la a faapea e faagasolo la polokalame nei i Samoa, o lea lava ua i ai ia le team filifilia. Lea foi matau atu, o lea foi ua i ai i latou o lo o i inei i Niu Sila, ia o Amerika Samoa, o le a mafai ona latou tuufaatasia lea faamoemoe pe a oo ina faataunuu. O le mea moni lava le mea lena. Aua foi e pei ona fai atu, o le faigofie ia o le polokalama. O lo o i ai ia faataitaiga, a faapea e fia fai se polokalama i Aukilani, o lo o i ai ia tatou fomai Samoa, o tatou tamaitai pasi, registered nurses, ia faatasi ai ma tatou tagata foi ia tau o dietitians, a. Ia, o mo mea o nutritionist o i latou e faia ia mea tausami ma tapena. Ia aua ua faa, ua faatulaga atoa ia lau tausamiga o le 13 vaiaso. Oh, okay. O le taumafataga o le taeao uli afiafi. Ia, ona ou alu atu loa lea faatasi ma nisi o le team. Ia, e fai le training o i latou e faia le polokalama. Ia, ma faagasolo loa lea o le polokalama i le 13 vaiaso. Ia, afai la tietie ai nisi e finagalo e fai le polokalama e, ia o lona uiga, ia, o lau susuga la lea la faaautu i ai le, ia le fesootaiga ma tagata, ia ona o atu loa lea o le team e fai le polokalama, ia, ma faagaioi loa. Ioe, ma e pei ona fai atu, e leai ma se faigata o le faatinoga o le polokalama. E pau lava le luitau, o le tagata lea o le a, lea o le a auai le polokalama. Ia, pe mafai ona agai faatasi mai latou ia aofia le polokalama. Ia, talu ona amata le polokalama lenei, ia ua ou matauina le tele o le suiga. Ia, ia i latou e aafia i le suka, e le gata ua pau i lalo le fua o le suka i aso faisoo. Ia, ae i le taimi la foi lea e tasi, ua pau ia pauna. Oh, okay. Ia, ua i ai le suiga i le tulaga o le fua o le foi lele o le toto. Ia, ma isi vaega e faasolo ai le polokalama. Ia, ina ia iloa e le tagata, o le savaliga ia ma le mai lea o le suka e faamaoni lava i le tapenaga lea ua tapena le polokalama o le 10,000 dose. Ia, e le, e foi lele, e mafai ona faatinoina, ia ma le toe maua ai le suka i le tino o le tagata. Ae i le taimi la foi lea e tasi, o le laveaiga, ia, mo nai o tatou tagata, aemaise lava ia nai o tatou tagata ma aiga, ia e aafia ia matua i le suka, ia, ma aafia ai ma fanau. Ia ae le iloa po o le a le laveaiga e mafai ona taofia. Ia. Manaia. Ioe, lea ua faafofoga mai le tatou atunuu, lea ua matagofie le faasoa mai a le tofa ia Pau, ia po o le susuga foi i le fomai ia Dr. Roy Ausange mo le tatou polokalame i le taeao nei. O mea e faafaigata, faafaigofie pei ona saunoa le tofa ia Leulumoega. Leai se mea faigata i le Alii. E aumai foi e le Atua ia te i tatou le poto ma le malamalama e aveese ai. A tatou faalogologo la le tatou atunuu i le taeao nei, ia o mea lea e mafai ona tatou faia, faapea la o le kukama, kapisi, salaelu, o meaai foi lea tatou te iloa e ono maua le tatou ola maloloina, ia e faigofie ona tatou faia. Vaai la le faigofie. Talosia ia ava mai se taimi mo tatou i inei i Niu Sila. A o lea ua faafofoga le tatou atunuu mo tatou Samoa. Lea ua faatasi mai o lo o mafai ona avatu ai le polokalame lenei. O le a mafai ona tatala le tatou polokalame mo Samoa. O lona uiga, tatou uma lava mai suka, aua te misia le avanoa. Aua te misia le avanoa lea ua mafai ona tuuina mai mo tatou e mafai ona fesoasoani atu ai mo oe le te gasegase i le suka. A faapea o e te gasegase i le mai o le suka, ia, aua ne i misia. Mo tele Salafai, Gagaifomauga, ia, ma Samatau ma Falelatai lea la amata i ai, ia, Doctor, pe a O lea lava. O lea lava. Ia, aua e vai la le manaia. Ia e tatala ifo isi itumalo a la ua ua e foi mai ia Gagaifomauga i Savaii. E tatala ane isi itumalo a la ua e foi mai o ia la ua e maloloina mai o i Samatau ma Falelatai. Ia faamalo, faamalo le saili malo, faamalo foi le finau lau susuga le fomai i tulaga o lo o i ai fonotaga, ua fai si ou pisi tele, ia ua faavagavaga mai lava le ta polokalame ona o lou taua tele le ta faasoa lenei taeao. Tau faaitiitia ai tatou, ia le mea lea na ta talanoa ai foi, mai suka, okaoka e, matautia. Matautia lea ma gasegase o lo o aafia foi tatou ona o le ai, o le tausami ia. Ae ta te le i see i le isi vaega, o a se isi vaega e faamaea ai mo le ta faasoa lenei taeao i luga o le ta polokalame lea, Doctor, faamolemole? O le vaega lona lua po o le vaega faaiu o le polokalama Tietie, sa ou i le ofisa o le Ambasa o le Malo o Amerika i Samoa. Ia, ma e sa ou matauina i tapenaga a nai o tatou tagata o lo o alaala ma papaaao i Amerika Samoa ma Samoa, ia le tulaga foi lele o Tulafono ma aiaiga a le Malo o Amerika e auala atu i le Ofisa o le Ambasa i Amerika i Samoa. Ia tulaga o le talosagaina o visa foi ia mo le agai i Amerika. Ia, ma e sa ou iloa ai e fai lava si lavelave o le talosagaina o visa i Samoa. Ia, ma e foliga mai o le tele lava o le galuega mo visa ulufale i Amerika, e pei e ave lava le faamamafa i le ofisa o le, o le ofisa o le Ambasa o le Malo o Amerika i Aukilani. Ia, o le taua la o lea foi asiasiga i le Aso Gafua i le ofisa i Samoa, ia, na iloa ai, ia, le manaoga e tatau ona tapena lelei mea uma mo i latou e agai i le ofisa lenei, pe a faapea e talosagaina ia le visa e malaga ai i Amerika mo le fale Amerika. Ou te iloa e i ai nai a tatou travel agents, e i ai foi nai o tatou ofisa aloaia e fesoasoani i le faatinoina o lea auaunaga i Amerika Samoa ma Samoa. Ia, e pei lava o Iuni aso 6 i le aso 12, lona uiga o le masina fou. Ia, o lea foi o le a tatala ai le ofisa o le Malo o Amerika i Samoa mo interviews mo visa ulufale i Amerika. Ia, e tatau ona atoa lelei le tapenaga mo i latou e o lo o manaomia le fesoasoani i le vaega lea. Ia, ou te iloa e i ai ia ofisa o lo o i Amerika Samoa ma Samoa, ia e mafai ona agai i ai pe afai e te iloa e manaomia le fesoasoani. Ia, e avanoa foi ia lou fale i Leone. Ia, po o le Transit Motel i Mulifanua. Ia, e mafai foi ona fesoasoani i nisi o le atunuu i lea auaunaga. Ia, ae ou te uunaina lo outou paia ma lo outou mamalu e faaaoga nai a tatou auaunaga ma tautuaga i Samoa ma Amerika Samoa, o i latou ua uma ona laiseneina i Tulafono a le Malo o Samoa ma Amerika Samoa i pisinisi o mataupu tau visa ma femalagaaiga, ia tatau ona sailia le latou auaunaga ua i ai lo latou poto masani ma lo latou agavaa ina ia mautinoa e te susu i le interview mo le visa ulufale, a o la e atoa uma lau tapenaga. Ia, o le taua foi la lea o lenei asiasiga Tiatia. Ia, ia. Ia, ina ia silafia e le tatou atunuu. Ia, e ta te le manofo pe a i ai ia le tulaga ua i ai foi nisi e faasea mai i le agai i Samoa e le talia o latou visa. Ia ma fesiligia ai po o le a le mafuaaga ma e foliga mai o le le atoa o pepa e lagolagoina ai le talosaga, ia lea ala ai ona faaletonu ia ia talosaga ma teena, ia ona e le o atoatoa le latou tapenaga. A o le mea lea pe afai e te fia malaga i Amerika mo le fale i Amerika, ia po o le a lava le mafuaaga, ia mautinoa i le talosaga e tapena, ia atoa lelei lau tapenaga, ia ma ia feiloai nai o tatou tagata o lo o i ai pisinisi. E toe avatu ai le fautuaga, aua le popole i le tau o le auaunaga. Ae a oo ina teena le talosaga o le visa, ia e le iloa pe toe talia i se isi taimi o le lumanai, ia ma e le toe faigofie foi ona talia, ia ona o lea ua teena i le taimi muamua. Ia, ae tatau le tatou atunuu ona tapena e pei foi ona aoga ai le faasoa ma le susuga Tiatia i lenei taeao, ia, ia outou nofo uta ai ma nofo silafia lea vaega. Ia, aua foi o le mea foi na ota savali mai ai Tiatia a o le i maua lou sitiseni Amerika ma avea ma tagata o le Malo o Amerika, ia sa fealuai lava i le tatou tusi folau Samoa, ia ma agai lava i ofisa o le Ambasa a le Malo o Amerika i Niu Sila ma Ausetalia i aso ua mavae, e talosaga ai visa. Ma e le faigofie foi lea vaega. Ia, ia. Ia, a o le auga ia o le polokalame, faafaigofie mea faigata. O le auala la lea e faafaigofie e pau ma tietia le polokalame, o le fautuaga i lau tapenaga, ia avatu lava le talosaga atoa uma ia pepa moomia ma pepa manaomia e lagolago ai le talosaga, ia sau le tali, ia e faamanuiaina le talosaga, ia ma mafai ona agai i Amerika, ia po o le a lava ia le mafuaaga e ala ai ona agai mai le tatou atunuu i le atunuu o Amerika, ia a o la e talia aloaia ia le talosaga o le fale. Ia, Tiatia, Manaia. Faafetai ia mo le ta avanoa. Ae taua foi lea Tasi lava le vaega ta fesili lea e sau o le tapaaga, Doctor. Fai mai pe na o le, fai mai pe na o le suka e aafia i le polokalame lea pe aafia ai ma pe i ai ma le toto maualuga o le polokalame lea, ona ia tapaaga lea faatasi mai. E aofia ai ma le, ma le, ma le toto maualuga. Ia, o le polokalama lea na fai e Amerika Samoa i le 2023 e i ai foi latou la e faamama ia le toto dialysis. Ia, e toalua i latou ua le o toe faamama. No. Ia, ona o le tausiga o le, o le, o le mea tausami, ia, e usitaia lava ia le dietary plan. Ia, po o le polokalama lea aumai e le dietitian ma le fomai o le tagata lea e faamama le toto. Ia, ae fai ai ai le fetuunaiga a dietitians foi o le tatou polokalama o le 10,000 Toes, ina ia mautinoa ia e saogalemu. Pei la o le faataitaiga, a faapea lava o le plan a le tagata lea e aafia i le suka o lea e faamama le toto e faapea mai e le tatau ona tausamia le fai ona e malosi le potassium. Ia, ia. Ia, e lona uiga e le tatau ona faaaoga le fai i le polokalama lea o le 13 vaiaso. Ia, a faapea foi ua maualuga le phosphorus po o le a lava le elemeni lea e fai mai ai ia le fomai e tapenaina ia le mea tausami mo le tagata lea e faamama le toto. Ia, ia silafia i le tatou polokalama e fai ai le fetuunaiga o le tapenaga o mea tausami o le 13 vaiaso ina ia aua ne i aafia, a ia o faatasi tapenaga a le fomai a le tagata lea e faamama le toto, ia ma le tapenaga a fomai o le tatou polokalama, ina ia mautinoa e le faaletonu le soifua o se tasi. Malo faafetai. Faafetai ma le manaia o le faasoa o lenei taeao. Lea foi ua faalogologo totoa le tatou atunuu i lenei taeao i le folasaga ma le matagofie, ia, o mafuaaga lelei ua e auai atu i ina i Amerika ona o nisi foi o sailiga malo ma le fuafuaga aua le manuia foi o le tatou atunuu. Faafetai. Ia, e le gata ina manuia ai tatou i Samoa, a o lea foi o le a manuia ai Samoa. A o lea foi o lo o lomaloma se laolao aua tatou i inei i Niu Sila. O lona uiga, e, o le polokalame faasafua mo le lautele, mo le manuia lautele o tatou tagata, pei ona tatou i ai i lenei vaitaimi. Ia, e le o toe faigofie lenei vaitaimi, fai si faigata, ae faafetai i Leulumoega i lou sailimalo ma lou finau, ia, aemaise foi le silasila mamao nei o tatou tagata mo le manuia lautele, pei ona e malaga atu ai. Ia, ona o le ta taimi, le a lafo atu ia, ou te iloa ua fai si ou pisi, ioe, na foi ua e i inei i Amerika, ia ae faafetai mo le ta polokalame faasoa, faafetai o na e ua maua mai le avanoa ua e susu mai ai, ia a na e te agai atu i nisi o fuafuaga aemaise ia fonotaga ma vaega pei ona malaga atu ai. Le a se isi vaega e fia saunoa i ai mo le faamaina o le ta polokalame ma le agaga faaaloalo? Tietie po o fea lava ia vaega o le, o le lalolagi e agai ai. Ia e le mafai ona tuua lau susuga i le fai polokalama ma le tatou atunuu. Ia ona o le agaga lava ina ia faaauau pea le tautua e logologo puialii ia Samoa i so o se nofoaga. Ia i se vaega foi e ta, e ta te aoga toalua i ai. Ia faatasi mai latou o lo o lagolagoina le tatou faamoemoe. Ia, e fia faamauina le faafetai i lenei taeao i le tatou atunuu i le tapuaiga, ia aemaise foi o lo outou nofo tatalo, ia o a outou talosaga ma tapuaiga, ia e manuia ai faiva o au tama fanau, pei foi o lou tagata faatauvaa ma le susuga a Tiatia, ina ia fai se auaunaga ma se tautuaga mo oe Samoa, ia po o le a lava se vaega e mafai ona faatinoina ai lea auaunaga. Ia i le taimi lava foi e tasi, ia, o le faataunuuina o le manulauti, so o se mea faigata, aua le faapopoleina, ia, e faafaigofie e Tiatia ma Pau i luga o le polokalama e mafai ai ona soifua fiafia, ia, ma soifua manuia, ia le atunuu, ia, i taimi uma ma taimi o lo o totoe o lenei soifuaga. Ae mo le taimi nei, ia, faafetai Tiatia mo le matou avanoa. Ia, e le uma alofaaga mai nei Kalifonia, faafofoga mai foi nisi o le tatou atunuu o lo o ee ma papaaao i Kalifonia. Ia, fesootai mai, atonu foi maua se avanoa e faasoa ai a o i nei mo le vaiaso. Ia, ma maua foi le avanoa, ia, e aumai ai sou finagalo i nisi o mea e fia faaleleia mo le manuia o nai o tatou tagata Samoa i Samoa na lua, ia aemaise o le lalolagi atoa. O le a se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia malu ave i fale ma ia natia i fatualavai, ia manuia le tatou atunuu, ia maua foi le malosi i le susuga a Tiatia, matou malolo atu i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. Ia, faafetai, tai faasoa manino ma le faasoa tatala lenei taeao, Leulumoega, lau susuga i le fomai, mo le manuia o le tatou atunuu. Manuia foi le feagai i fonotaga aemaise ia agai atu sailiga malo aua le manuia o Ekalesia, nuu ma le atunuu. Tatou feiloai i le vaiaso fou i le alofa o le Atua. Momoli atu alofaaga, soifua ma ia manuia. Ia, soifua ia. Ia, soifua ia. Ia lena, tatou uma lava le mafuta mai Amerika. Nai Amerika ia le susuga i le fomai. Lona uiga, e taua tele lea mo tatou a faapea e te fia maua se fesoasoani. Ia, ona e fesootai ane lea, na ua latalata atu i nai Amerika ia le susuga ia Leulumoega, ia le tofa ia Leulumoega, tofa ia Pau Dr. Roy Ausange, ia e fesootai atu ai i nisi o vaega na e te fia maua le fesoasoani. O ai la le ua oo atu i Amerika. Tatou paaga uma lava lea sa fesili mai lenei taeao, tulaga o le tatou faamoemoe lea ua talanoaina le taeao nei. Ia faapea foi nisi o vaega te fia manaomia le fesoasoani i femalagaaiga i Amerika, Tutuila, o fea lava e te maua le tautua ma le auaunaga a le tofa ia Leulumoega pei ona i ai lenei taimi o le taeao. Taimi o le ua lea ua tatou le itula 11 usi mai le faafofoga i tatou telefoni gala Peretania. Radio Samoa. In this update, the government's trumpeting its work on the RMA following a stocktake of our regulatory landscape. A new report maps out 267 regulators operating across the country. The government says the issue isn't necessarily the number, but a complex system of overlapping agencies and rules. Infrastructure and RMA Reform Minister Chris Bishop says that's why he's working on the Resource Management Act. The new planning system we are building is a once-in-a-generation opportunity to reduce the number of plans, reduce the number of rules. All of that eases the regulatory burden, makes it simpler to get on and do things. The family impacted by a double fatal house fire in Christchurch have detailed the heroic actions of a father who helped rescue children from the blaze. 23-year-old Rosemary Couch and 3-year-old daughter Sapphire Hope died in the fire last Thursday. 4 children, aged 10 weeks to 5 years, and an adult were injured. Hannah Fleck reports. In a statement to the ODT, the family reveals the injured adult was the father of 2 of the rescued children. He ferried the children out of the burning house one by one and only stopped when emergency services blocked him. They say they cannot express how grateful they are for the man, who they describe as a hero. A fresh warning to be careful with medication after a young woman died injecting painkillers into her bloodstream. Student Winter Horrell became short of breath at her South Dunedin home in December 2021 and couldn't be revived. The 20-year-old used tramadol for long-standing health issues, but on this occasion diluted it with water and injected it. Coroner Marianne Borrowdale has ruled her actions were deliberate, but the outcome accidental. She says it's extremely dangerous to inject any drug not intended for such use. Climate policies for farmers may be revealing a competitive gap. Beef and Lamb is again pushing for incentives for farmers who achieve a reduction in emissions. Chair Kate Ackland says we need to keep an eye on what the rest of the world is doing. Most of the world doesn't have agricultural specific targets, but internationally, a lot of countries are looking at incentivising their farmers to reach any reductions, and we're not necessarily calling for that. That's news. In sport, work to do for the White Ferns as they build towards their T20 World Cup cricket defence next month. They've lost to England by 7 wickets at Derby in the first of 3 matches before the tournament begins on June 13. New Zealand posted 136 for 7. The visitors chased the target with 16 balls to spare. Australia will contest their first America's Cup since 2000 thanks to plenty of New Zealand ingenuity. Former Team New Zealand sailor Glenn Ashby is helping head up the operation in Naples alongside fellow Old Mug veteran Jimmy Spittle. Ashby has credited his former team for making the regatta more accessible by allowing them to update Te Rehutai in the 2021 defending boat. That's sport. I'm Malcolm Jordan. O manaʻomia e ʻoe po o se isi o lou ʻāiga se fesoasoani tau femalagaaiga mo Niu Sila i matāupu e pei o le vaitamaina o fānau po o galuega. Afai o lau tali o le ioe, valaau loa Ken Fernihough o le Fern Immigration Services e i ai lana laisene ma ua silia ma le 15 tausaga o lana tautua. E toatele tagata ua fesoasoani i ai Ken i matāupu tau femalagaaiga e aofia ai matāupu na oo atu i le Tribunal ma apili i le Minisitā. Tagai ane i le Facebook ma le upega tafailagi i molimau. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le Fern Immigration Services o 21 151 0005. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, 2 vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. O le kava sure, o lau kamufa ni inisiua e tautua mo oe ma e pele ia te oe. O la mātau auaunaga ua iai alii ma tamaitai ua uma ona aotauina e galulue faatasi ma soosoo tauau ma oe ma lou aiga ma so o se faalapotopotoga. Mātou te fesoasoani e fautuaina oe ma lau filifiliga tatau i taimi o faafitauli. Auaunaga e faatuatuaina mo oe ma lou aiga i so o se taimi. Cover Sure, here for you every step of the way. Mo tapenaga o faamoemoe tetele, faafesootai le Lux Tent Rentals. Maua faleie, nofoa, laulau, stage ma isi. Vili mai loa Sartaj Singh i le 022 510 5923. 022 510 5923. Shake, shake and drop. 12 minute le tene le itula 11 lenā ua e faafofoga mai nisi o tatou faafiafiaga musika sui fifi loi o le taeao. Aso tofi lelei o faatafita tiute ma galuega o le feagai ma le tatou atunuu. Mai atu le tatou polokalame lenei taeao, pei ona i ai foi le faasoa ma le susuga i le fomai. Le tofa ia Pau Dr. Roy Ausage. Taua nei vaega foi ia mo tatou pei ona e faafofoga mai ai. Ioe, taua ia leaga o tatou ia ia mo mo mai ia mai suka, mai toto maualuga, o le gugu, e i mai tumau. Ae faafetai i lea foi tamalii o le atunuu i lana ia foi sailiiliga ma lana ia foi silasila mamao, ma lana ia foi vaavaai i le mamalu o le tatou atunuu. Aua e sao lava le tala, tatou vaavaai i lenei vaitaimi, o sole, e alu atu loa le tagata e vaai le fomai, e tasi lava le tala mai, ua e suka. Ae oo lona alu atu ua i ai ia vaaiga ogaoga foi lea o le faamai, o le mai. Fai mai loa la ia, ia, ua tatau ona fai se isi fuafuaga. E i ai la le mea foi lea, o le tipi o le tamai vae. E alu alu lava, tipi atu le isi vae. E oo lona aveese le isi vaega o lou tino i le mai lea, e na tatou vaavaai loa la ua amata ona sosolo. E iu lava ina faapea mai, ia, o a le tipia, se i tulou lava le faafofoga a le atunuu leaga o lea ua tatou vaavaai i ai o lea e tupu. A le tipia i luga o le tuli, ia e le mafai ona pe ese le siama. O le isi tagata ua tipi i luga le, le mea lea e i ai ia lea, le sui lapalapa. O i ina ua oo i ai le tipiga o le vae. Ia, o le mafuaaga, o le fesili, o le a le mafuaaga? O le a le mafuaaga e mafua ai ona maua tatou i mai o le tino? Ae a aafia foi la oe i ituaiga fai atu le siaki a le fomai, faapea mai o le gasegase lea ua e maua ai, o le toto maualuga, o le suka, o le a? O le a se faiga e tatau ona e tilotilo i ai oe mo le toe tausiaina ma le toe aveesea ma le aveesea o le mai lea i lou tino? O le a se auala? A tatou fua loa la i ai i tulaga ia pei ona i ai, suka, toto maualuga, tele o gasegase ia tatou te atu o le vaai fomai mai, ia o oe lea ua e maafia i le gasegase lea, o oe lea ua e suka, toto maualuga. Fai mai lea o le fomai, aua ne i toe tausami i mea ia, aua ne i toe tago i le meaai lea, aua ne i a ma ma ma. A i ai tatou, e i ai tatou, a, na ona sau lava fai mai, o leai la, ke iloa oe, ua i ai le mea lea ua, ua i ai le vai lea ua igua. A, a o la e alu lava lau ai, a, la e alu lava lau ai. Le uiga lau tala foi lea e tilotilo po o a ni vaega e te iloa na aveese ai le mai lena ma lou tino. Ae o le mea sili ona taua, tatou e vaai le fomai, tatou iloa loa po o le ituaiga gasegase na te maua ai. O le taimi lenei, o le va i le 40 i le 50 tausaga, oi e, e le o foi ai le tamalii, e le o foi ai. O le isi e fesili atu fia o tausaga, 40, le isi 45, 48. Oka se tino! Oka se tino! Oka oka e! Wā, kele le tino latou. Fia o tausaga, 50. E i ai tatou e, a o tatou mama'i ituaiga vā, ituaiga tausaga ia le va o le 40, 50, 60. I ma'i o le tino, fai mai lea o tatou, ia, e tele lava fai mai tatou, ia o le faatamala, a, mai ia, ua le, ua oo i le taimi foi lea ua, ua matutua, ua oo i le taimi ua i ai foi le suiga latou o le tino, le malosi. A lea e le i taitai, a tatou tilotilo la i le 70, 80, 90, fesili, le a le mea na oo le soifua nai nei tama ma tina i ia tausaga? O le a le, le a le mafuaaga? Le a le mafuaaga? Te iloa au fai le polokalame a tagata matutua lena faagasolo i luga o le tatou tautua. O lau fesili lava lea, o lau fesili lava lea e mafua ai. E i ai ni gasegase tumau e te maua ai oe tama ma tina? O le isi toeaina, ia, i ai. A ua fia le matua o lou soifua? 70, 80. Fua la i ai, e maua le suka, maua le toto maualuga, a la ua oo le latou, latou, o la ua oo le latou soifua i le 70, 80. Aisea, o le isi fesili lava ta te toe tatao atu i nai tagata matutua, o le a le mafuaaga ua oo ai i ou tausaga? Ua oo ai ou tausaga i lea tuuaiga matua. E tele o tagata matua mai, o le ola fiafia lava. Tatalo, tatalo, fiafia, usitai. O auala ia lea e na ou fesilisili ai i le polokalame tagata matutua. Ta te alu atu, fia le matua o lou soifua? 80. Fia le matua o lou soifua? 94. E i ai le toeaina 94 tausaga lea na faatalatalanoa i luga o le tatou polokalame, 94 pe 96. 96 ea. Matua, a e vai, e gofo i tai o i se mea o tai o i fea. Remuera, a o le toeaina, oka, e savali, lelei le mafaufau, lelei le faalogo, kilia le vaai. Tatou tilotilo la, a ou fesili atu ai, e i se gasegase te moe, leai se mea. A o le galuega se le toeaina i aso la, kamuta. Kamuka le toeaina. A e oo mai le 94 lea, e mikimiki e le kasi a le tamaloa. Mikimiki e le kasi. Iguigu a le kasi a le toeaina. I le matua o lona soifua. Le uiga la lau tala foi lea e manaia foi le faasoa lenei taeao i le susuga i le fomai a le Tofa ia Leulumoega. Ia, o auaunaga e mafai ona tatou tilotilo ia fesoasoani mo tatou. Ia, aua ua oo lava tatou le Samoa le tulaga lea pei ona i ai le mai suka. A, sole, matautia foi lalo o le suka ia tatou Samoa, sole. Ia, seasea ka faalogo i la vaitaimi i le toto maualuga ma le suka i nai toeaiina ma nai lou matutua. Seasea ka vaai atu i se toeaina o sau, a mea ua tau tootoo mai pe sau vaetasi pe leai. A le talutalu fou lenei, oka, sole. O ka vaai atu, ia ua sau lea le tootoo. Ko vaai atu, sau lea ma ana fusiga. Ko vaai atu, ia ua sau lea toe fa tama'i vae. Sau lea toe tolu tama'i vae. Ioe. Suiga, suiga le ua i ai lenei vaitaimi. O le a le mea tatau tatou faia? Sui le ai. Sui, sui le mea tatau tatou faia. E le tatau ona aveesea mea o tatou tino. Ah, e le tatau ona aveesea ni vaega o lou tino. E ala ona aveese o tatou le faatamala. Taimi nei, tatau ona sui. Tāua ona sui, ia e ola fiafia se o le isi lea mea e ala ona tatou mama'i sole. Se i tatou feala ma le taeao, e a se mea mamafa i lou mafaufau, oka! Na e sau lava lea i le taeao ua pei, ua, pei se mea foi lea ua avea o se amoga, se faafafa ia te oe. Ala mai le taeao faafiafia i lou loto. Faafiafia lou loto. Ala mai le taeao se viia oe tama faafetai oe le Atua i lou agalelei. Nei foi taeao ua tala mai i le fiafia. Alaga e moega pō, o i le mea le mamafa i lou mafaufau. Fai mai le Iesu, ia, okay. Ia aumai lau amo ia te au e, ma, e, e mamafa, avatu lau amo ia te oe mama. Hanga e kamikami ala ia lenei aso ma le loto fiafia ma le loto faafetai i le Alii. Lau ua uma ona tuu i le Atua au avega ma mea te popole lenei aso. Ia e kami a oe le happy. Kami, kami a oe le happy. Isi ngā mea vave tatou mama'i o le suka ma le toto maualuga ma le gugu ma le a. Oka oka le kele o le faama'i kalokolo ua kele me mafa lou mafaufau. Ioe. E vai atu loa tau empty empty mai le le ako. Ia vaai la ia le kele o. Ia fai o lenei ma le gā. I oo i ngai tamaiti ua tau sauni i le aoga fai mai, ua leva, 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 tatau ona tou tutū i luga ae, ae e leai ke tamaiti le toeaina, ae leai ka le ako lea ua gaogao. Faataga si toeaina, e a o ai foi ua tatau ona e tu i luga. E leaga ta foi tamaiti ae leaga na ta toe moe. Ia ua fai ua osi toeaina le ikaika o le taimi ala. Talu ai, o le ako la lea. Ako le ua gaogao. Faagaogao pea lau ako. Ae faatumu lou mafaufau i le fiafia. 21 minute tea le itula 11. O le happy a le taeao. Faatafito galuega, fai si malulu. Se ke alu maalili pe a e fiafia. Ia, e faapea o le faiga lena, ia e uma lava lenei aso na o le pulupuluga palangikeke lava. E uma lava lenei aso na o lou faapupuu lava. A ia faa-happy happy mai. Faamalo atu nisi o tatou paaga i luga o le tatou Facebook ma luga o le YouTube. Fanene Tevaga Iosefa faatalofa atu i le tatou polokalame. Miu Amosa, taeao manuia lenei foi taeao, faalogologo atu. Malo faafetai le mafuta mai. Faatalofa atu ia Seusi Alemalu, Kama le Malu Pio. Ioe, Mikaele, le malolo ai masi. Faatalofa atu ia le Malu Pouvia Aulaumea. Iakopo, talofa, talofa lava. Florida Montes, faatalofa atu le tatou tautua. Se mo le faatalofa atu ia Upu Afa, malo se fomolia lenei taeao, soifua laulelei. Sina Leo, faatalofa atu i luga o le tatou YouTube, o lo o faatasi mai foi, faapena foi a Faafouina Danielu. Urima Nuualalo, faatalofa atu. Manuia tele galuega lenei foi taeao. Anna and Fau, taeao manuia, faafetai tele lava mo le polokalame le faalogologo atu i nei Wellington. Faamalo atu ia Rachel, Rachel malo lava le faatasi mai. Milo Vale, faatalofa atu ia Milo Vale, Sam Finau, momoli atu i alofaaga mo si ou aiga i itu e fā o le lalolagi. Faafetai tele mo outou uma o maua aiga i atunuu mamao, aemaise o Samoa ma lo outou tapuaiga. Ia, a outou tatalo ma gasegase na sii mai mai i nei Initia. Faafetai silisili i le Tama o i le lagi ona o lona agalelei aemaise foi o lona alofa ua tuueseeseina ai ia le afine ia Loia o Eti ia Finau. O le tatou imeli la lea le a momoli mai i nai fea i Initia. Milovale, Sam, o lo o faatasi mai i nai Initia, faafetai tele le mafuta mai. Ia, malaga foi Amerika Samoa, faafetai le mafuta mai, alofa atu. Talofa e, ia Milovale, momoli atu alofaaga le tatou polokalame mo outou uma lava i nai Initia, aemaise i gasegase o lo o mafuta mai ai. Mai pau Iakopo alofa atu uso. Malo le soifua laulelei, manuia foi o faiva alofilima lenei taeao. Tala tapai faafetai le mafuta mai. Mafuta mai nai North Carolina. Rooks Towers, soifua laulelei lenei taeao faapena foi Anita Saulo. Faamalo atu ia le Vaupolo Pauli Ioelu Ugapo. Faatalofa atu foi ia Faautu Tanielu, malo le soifua laulelei. Usoalii Elia, faatalofa atu, manuia foi lenei taeao. Pamela Tolefoa Christensen, faatalofa atu Waisini Ausetalia, faapena foi ia Delphina. Malo le soifua manuia le faatasi mai nai Malepole. Nisi loa i latou o lo o mafuta mai luga o le tatou polokalame lenei taimi o le aso. 24 minute tea le itula 11. Toe alofa atu i nai tama ma tina matua i maota ma laoa. Mai se lolo le atunuu o lo o feagai tiute ma galuega o le aso. Faifai malua o tou faiva. Ua maea, ua maea, o galuega, o galuega, Ioe, tatou musika lena tuuina atu mo le toatele foi latou o lo o mafuta mai lenei aoauli. Te iloa lea ua afiafi nisi o tatou, a. Te iloa lea ua afiafi nisi o tatou i o i la atunuu. Lena maua le ma fesootaiga nei ma le tofa ia Pau, fai mai la e ua matua mafanafana Amerika. Ua le magaia. Leaga e pei lava tatou e malulu loa tatou ae mafanafana le vaega la i o. Aga kele ni au kupe a nga le malulu i ua alu ia Donald Trump. Ke alu makala ngoma Donald Trump ka fia alu ia Donald Trump ale saka kupe. Mai ma ua pe anga soka anko a fa kwai foi. Iwi pea soka ako ia anko ia ia Donald. I te alofa mai anko. Ka mingi ua kari ia anko. Nga le malulu ngi o karu ia kia o kari lea o ia anko. Ia a mea, ia, ua leo foi tau malulu, ua le la o ake ia iongi o le maku a malulu, a malulu. E malulu ange le kaeao, malulu foi ana po, a ia ae ole ogosaʻi ia ia. Leai se mea mo ma le filemu. I le faapea a kapa pulupulu pulupulu la kapalangikeke ka ala e la ilo kala kulunga laulau ai mai e o ka o ka saka apakupe la ka kia mai e. Ui leai se ngā mea. Ka ke Ka ke ogosaʻi ia i luga ka ke alu ka ke fekoʻai ma le paipa. A, ka ke fekoʻai ma le paipa la lea. Ina ia mawhai o ngā foi, o ngā, o ngā, o ngā maua ka ogosaʻi. O ka le sue saka kupe. Ia vai la ia ia Amerika la ua mafanafana. Ia i foi nisi atunuu o la ua mafanafana latou nei taimi. Ia ai, o le ogosaʻi ia. O le alu tuuaiga tau ia tatou faamalolosi. Ia le pese le mea a le, a le, a le EFKS, finau aua le fiu. Finau foi le pese le Metotisi, finau aua le fiu. Finau i le ao ma le po. Finau aua le fiu. Ia longo uiga, finau aua le fiu. Tai pale wati leo tau 18 minute talo itula 12. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Ega uka amilo i au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre Weldon Auto Limited. Lea e maua ai so se ituaiga mag ma pau taavale. A o le mea pito sili, e na o le 25 kālā le vaiaso lea e totogi. Le Tyre World and Auto Limited e toe maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi se T-Mag Wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren Fitness i le na o le $10 pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia Wins Quotes, Cue Cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Ua mafai nei ona faatau atu tuapapa le Digicel i luga o le upega tafailagi a le ClickX Pacific. E mafai foi ona lafo ai seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu i le na o le $5. E lelei le rate i aso taitasi ma e faigofie foi ona e lesitala ai. Asiasi ane i le clickx.com e lafo ai sau top-up a le Digicel. Pe lafo ai foi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, Toga, Fiti ma Vanuatu. Mo nisi faamatalaga valaau le 021 56 33 44, 021 56 33 44. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga o nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe, talofa lava. Tusi a Eperu e 13 o lona fuaiupu e 12. O lea na puapuagatia ai Iesu i tua o le faitotoa o le aai, ina ia faapa'iaina ai e ia le nuu i lona lava toto. I le feagaiga tuai, na faatonu e le Atua Mose E faatonu Arona ma le au ositaulaga, o le taulaga mu mo agasala, o povi poa ma oti poa, a o aano ma o povi ma oti nei, e susunu i luga o le fatafaitaulaga mo le taulaga mu. O le toto e ave sausauina i totonu o le fatafaitaulaga o loo i totonu o le potu paia o le fale fetāfa'i. Ae o pa'u ma otaota uma e totoe mai i manu vaefā ia na ose i le taulaga, ia avatu i tua o le pā o le tua o le nuu ina ia matuā susunuina ia matuā liu efuefu uma otaota nei i tua o le pā. Lea ua tusia e Eperu, o Iesu ua taunuu ai mea uma na valoia ma tusia i le feagaiga muamua po o le feagaiga tuai. Ua na faasatauroina Iesu i tuapā o Ierusalema i Korokota po o Kalevario, o le faaolataga o le togiola mo le lalolagi uma. O lea na aganoi atu ma faamanatu atu i ai e Eperu i tagata Kerisiano Iutaia, ia tatou o atu ma mulimuli iā Iesu i tua o le pā. Auā, o le tatou malumalu, o le malumalu faaleagaga e le faia i lima o tagata. O le laumua, o le city, e le o Ierusalema lea o loo i ai nei i le lalolagi, a o le Ierusalema fou faalelagi ua uma ona tapena e Iesu. O le tatou fatafaitaulaga o Iesu Keriso lo tatou togiola. O Iesu le taulaga o le togiola mai agasala uma. Talia o ia e avea mau faaola. Manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive i Manukau City. Our team is made up of many Pacific cultures, with hundreds of others just like you, to support thousands of Pacific Islands so future generations can thrive. Join a team you can count on. Search Navy, Army, or Air Force careers. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Saili se aoga amata e talafeagai mo lau whānau iti. Aemaise i taimi taugata o le soifuaga. O le St Andrews Christian Preschool e leai se totogi. Ioe e leai se totogi. Mo whānau mai le 2 i le 5 tausaga. Tatala i le Aso Gafua i le Aso Faraile. 9 i le taeao agai i le 3 i le afiafi. Vili mai loa le St Andrews Preschool i le 09 276 4534. 276 4534. Tuatusi 18 Station Road, Otahuhu. Le Shine Dental, lau fale fai nifo faamoemoeina. Latou te faia fua faatalanoaga o nifo i aso lulu taitasi. Tele auala e mafai ona totogi ai lau togafitiga. Afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, pe vili mai le 277 6644, 277 6644. Mo le Shine Dental, e i ai aiaiga faapitoa. He pupuna, he pupuna, he pupuna i lau gagana, usu pese maosana, Se ma te ma te lea ua toe 7 minute talo le itula e 12 ona o lea ua faatasi mai si ou uso ia Togisia o le susuga i le pule o le tatou faletaavale o le Omega Cars. Ia, ma lona tautua foi mo tatou i lenei aso tofi le faatafiti o galuega lenei vaiaso. Faatalofa atu ma le agaga fiafia ma le loto meemee i lenei taeao i lau susuga i le pule Togisia. Malo le soifua manuia lenei taeao. Ia, lagi matafi, ia, ma le agaga fiafia e faatalofa atu ai lau susuga i le Alii Faasalalau, ia, tainane foi lau susuga Titi, ioe, faamalo le soifua manuia, faamalo le tautua atunuu a Titi. No, Togi, e ese lou alofa ia te oe, se pe ta te alu i le fale ae ta le talanoa i se aso, pe ta te faapea e pe sa ta miti ea po sa ta moe valevale ua ta le ava, ua ta le valaau ia Togi. Ia a nai te pisi, o le mea sili ma taua, ese lou ola fiafia Togisia. A foi, o lea ou te matau atu i luga o lau, o lau susuga e te moe valevale. A. E o ke le moe valevale. A whako pe ke moe pe ka alu i le fale ai ke ua ua ka le kalango i se aso. Faapea e, ka mange o kogisia po o le ua pisi ia kogisia ioe, e ese lou alofa ia oe. O le alofa, ke le o lou alofa ia oe, pe o le kele o le peka o le McDonald. Pe kele o le a? Pe o le kele o le peka o le McDonald. Big Mac. Ah. Ai, ai kele le alofa, ioe. Ai, ai se ngala. Ioe. O lou alofa ngai ke pe kele o le peka. Ai se ngala vele sa ka kupe. Ea? Ke mo Big Mac. Ioe, ai sa ma se upa. E ke sau lava, e ke sau lava ke McDonald faasino lou lima, ma ma malama la le tilotilo mai o. I, i. Tagata tonu lava la e tusi ai lau Big Mac. Ah. Ka mawhai la le ua umanga kusi ai ka whio kilo mai oe ua le ai. Whakapumi whamalama, ioe. E aia, e sino ua alofa ia oe Stogi. Ke whaku e, ke whaku anga kele ngi o kupe ngalo whawhaanganga o le mele ei. O lou alofa ia oe pei o le vevela le ulu maopo foi lea faatoa vela mai le umu. Lona uiga manatu oe e tausami le alofa oe. Ai se leai, e ke iloa oe. Na a vela mai o la e vevela le maopo. Lona uiga o le taimi tonu lava manaia le taumafa. Ke iloa oe a o gapuaʻiga lou alofa ia oe au misia oe se aso pua pei o le paipa ua pa. Le paipa ua pa. Ia nga, ia nga, nga vaega foi le, vaega foi le tulou tapuaga Samoa. Ia la ua iloa e vaega foi le paipa, ioe. E, ese lou alofa ia oe, misi foi le kava ua, ia ai ngai pisi, ia ngai pisi. A le mea sili ma taua togisia lenei taeao, maua le ta feiloaiga ma le ta mafutaga. Ia loo agalelei pea le Alii i lau susuga le Alii Pule aemaise lau tautua. Ia o le a lafo atu ia ua au mafanafana, aua ou te iloa na ou mafanafana le taeao i le manaia o le sulu mai le la i lau tautua foi i lenei aso. Ia, e sao lelei lava le saunoaga a Tiatia. Ia pei foi a na le silafia na valaau mai foi le aso ananafi. Ioe. Ioe. O la foi o le tala togisia latou le faafetaia foi lele amaneaina o le tatou atunuu, o le tautua faatauvaa o le tatou fale taavale. O lea lava e gasolosolo mai taitasi tailua i lea aso le mamalu o le atunuu. E faaaoga le tautua. Ia aemaise lava mo tatou special ia e fai ma ma faamama avega ia ma tulaga foi ia tupe maua foi lele faigameaalofa o le tatou fale taavale pe a faatau lau taavale i le Omega Cars. Ia, le agaga fiafia ma le agaga e faafetai tele lava i lau susuga Tiatia i lenei itula o le taeao. Faafetai tele lava mo lo matou avanoa, avanoa le aumaua. Ia, o le viiga lava e faafoi ia te ia i le taitaiina mai o lou soifua, ia le soifua si o tatou atunuu. Ia faapea foi so matou ola vaivai, ia lenei ua tatou feiloai e manu ae le o mala. Ia, faatalofa atu lau faafofogaaga Samoa, po o fea lava e maua mai nei faasalalauga faapisinisi, ia faatalofa atu lava Togasia i le ava tele lava ma le faaaloalo. Faamalo le soifua manuia, faamalo le folau manuia Samoa. Ne toe tele se faamatalaga Togasia ua lau silafia foi ma ua ila foi le faafofoga i Samoa i faasalalauga faapisinisi i lea aso ma lea aso. Ioe, aua e tele taavale e fai ai lau filifiliga pe a susu mai ma tala mai au, o tau o tatou taavale na i luga faamalama, e mafai lava ona fetuutuunai tau o tatou taavale. Ioe, fai lava tuutuunai tau o taavale accordingly le tupe, e fuafua lava le tupe e mafai mai le finance. Ma ua faigata lenei vaitaimi foi i finance, fai mai o apalai, ia, ia tulaga foi ngā mafuaaga ngā foi lele pei ia mea na sau ai. Ioe, e tuutuunai lava le tau o taavale pe a faapea e le maua atoa mai tau o taavale, ia, na fuafua la i po o a nisi tulaga e savalia ina ia maua tonu lava le taavale lea e te finagalo i ai. O nisi tulaga o le tautua o le tatou faataavale, manatua lea ua fai a tatou taavale e togitogi nei a tatou taavale ae ave lou sa i Samoa. Nisi foi tulaga foi lele ia, e A faapea e leai se laisene, ia faapena se ave taavale faapena e te fealuai i luga o le auala e leai se e leai se laisene, ae le i maua faatasi o e, ia e mafai ona faaaoga lau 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 passport e fai ai le taavale pe a faapea e so se taavale a le aiga. Ia o nisi tulaga latou ia mea tau taavale latou ia o tatou tatou Nissan Atlas ia leai ia tatou loli tai tai lua tai fa pau ma tai ono pau double cab ma single cab. E oo mai i tatou family vans o le 12 nofoa, se le ua leai se 11 nofoa, 10 nofoa ma le 9 nofoa lea i totonu o le tatou lotoa, Nissan Caravan faapea foi o tatou Toyota HiAce mo family van. Ia e tēnā nei foi o tatou tele tatou minivans, e tatou Toyota Vellfire, tatou Toyota Alpha, a foi o tatou latest model ia 2022, 2023, 2024. O tatou Ford Rangers, Toyota Hilux, o tatou pick-up, ia, ia Nissan Navara, Mitsubishi Triton, ma le Mazda BT50, o tatou koiga pick-up ia, o lea maua totonu o le tatou lotoa, ua maea ona teuteuina. Ia, ngā foi taavale ia ave i Samoa e tausi ai ia e foi tautua ai o tatou aiga. Ia, aemaise o ngai faatoaga. Ia, ma tele no o taavale fai lau filifiliga pe a susu mai ma tala mai au Samoa. Ioe, isi tulaga latou e leai e manatua le tatou 3 tausaga. Resitalaina o lau taavale, le retro, ia, fai fua e matou 3 tausaga muamua lau konekarate, faiga o le Wellness Fitness 3 tausaga, service ina o lau taavale 3 tausaga e fai fua lava le tatou tautua. A foi ma tatou refer fee, $1,500, toso e taavale, ae $2,000 le refer fee a tatou pick-up. Ae i ai foi ana aiaiga o le tatou faasalalauga faapisinisi. Nisi tulaga finagalo mai Samoa, susu mai ma tala mai, au i le 200 Cavendish Drive, 200 Cavendish Drive, fesoasoani tausia te oe i nei papatoetoe i Manukau. E nā foi ma faalau tatou landline, o le 09 277 5812, 09 277 5812. Ia lau telefoni feaveai, o le 021 476 541, 021 476 541. Ia, manuia tau faasoasoaga Samoa, ia, faamanuia le Atua i faiva alofilima lenei, ia, Tiatia mo outou finagalo, ia mo te nei faatofafa soifua atu e le uso a Tiatia. Ia, soifua ia Tungisia. Radio Samoa. 105.3 Samoa. Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 Amo. Faatalofa i lo tatou atunuu, usi mai a le faafofoga o le tautua masani mo lenei aso fou, tala taulogologo. O aafiaga tau tupe le faagaoioia ai o le aoga mo fanau e i ai aafiaga tumau le loto taumafai, lea o lo i Vaitele ma mafua ai ona tapunia mo ni masina ma faaletonu le totogiina o faiaoga. O le laveai mai le Malo ua mafai ai ona toe faaauau le aoga, a o talia le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le tausaga faaletupe fou, lea ua faailoa e le Minisita o Aoga ma Aganuu i luga o upega tafailagi, ua faataoto ai se fesoasoani tau tupe mo le loto taumafai faapea le aoga o le fia malamalama o lo o aooga ai foi fanau e i ai aafiaga tumau. A o talia ai ia fuafuaga a le Malo, o le Fono Faavae a le itumalo palota o Faleata 3, o lo o i ai le aoga o le loto taumafai ua latou faia se foai e $10,000 mo le aoga. Ua faailoa i le upega tafailagi e lea Fono Faavae ata o le Taitaifono ma sui o le Komiti na feiloai atu ma le Pulega o le loto taumafai ma tauao i ai lea fesoasoani tau tupe. O lea aoga na faatupe i se polokalame fesoasoani mai Ausetalia. Peitai o le tausaga ua mavae, na feagai ai ma faaletonu ina ua taofia lea fesoasoani. Ua faailoa e le Minisita o Aoga ma Aganuu i lana fesootaiga i le api o Foliga, e $200,000 ua pasia e le Kapeneta mo le Tala o le Tupe fou e tuuina atu mo aoga o le loto taumafai ma le fia malamalama. O le a faaopoopo lea i vaegatupe tai $110,000 o lo o maua e ia aoga e lua mai le tufatufaga o le fesoasoani a le Malo mo aoga uma i le atunuu, le One Government Grant. I le maea ai o le 17 vaiaso, po o le 4 masina ma le vaiaso o feagai le vasega fou o alii ma tamaitai leoleo ma aoaoga i le faatinoina o tiute mo lea tautua i le Malo ma le atunuu. O le vaiaso nei na faamautu ai le sauni atu o lea vasega e toa-51, ua aofia ai alii e 40 ma tamaitai e toa-11, e ala lea i le faia o latou tautoga. o luma o le Afioga i le Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo, le Afioga Leota Matautia Raymond Schuster, na faatino ai tautoga o se pine faamau o le ofoina o latou ola ma soifua e tautua ai Samoa ma tausisia ai le Tulafono Faavae a le atunuu, aemaise o le faamalosia ai o le Tulafono, le puipuia malu o tagata ma latou meatotino, ma faamaoni le tauaveina o tiute faaleoleo. Ua fetaui le vasega fou o malu o le Malo ma le tele o galuega o le a feagai ma le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Toefuataina i le tumutumu o le taulaga i le masina fou i le faamanatuina o le tatou tutoatasi. E ulufale atu lea suiga fou o leoleo e faaopoopo ia i latou o lo o auauna ma galulue i le Matagaluega, ae ua siitia tulaga faaleoleo o le toa 83 o malu o le Malo. O le siitia o tulaga faaleoleo, o se faailoga o le amanaia o le maualuga o le faatinoga o le tautua faaleoleo, aemaise ua pasi suega i mataupu o le Tulafono. Ua aga atu nei le atunuu e molimauina polokalame ua tapena e le Malo e faamanatu ai le 64 tausaga o le Tutoatasi i le masina fou, ma ua talafeagai tonu ma le toe faamamalu ai o Tulafono o le vavao a le afioaga o Apia, o lo o avea ma toaiga o le atunuu ona o le tatou taulaga o lo o i ai. E le gata ina fetaui le toe faia o le vavao a le nuu ma le 3 aso o sauniga eseese o le sisigafua ia Iuni, ae o le faagasologa o polokalame e tapuvaetasi i le taulaga o Apia ma tumutumu i ai le atunuu i le ao faapea ma le po. Ua faailoa e le pule mamalu a alii ma faipule o le afioaga o Apia i sana faasalalauga, o lana vavao ua toe faamamalu ona ua molimauina le faatupulaia o amioga le mafaufau i le faapisapisao o leo laau pese a taavale faapea nisi tagata feoai i taimi o faigalotu. Faaopoopo atu i ai ma uiga le migao i taimi o le tuneva o le po i tafaoga ma evaga i luga o le taligalu lea o lo o siomia ai lumamaota o le nuu, aemaise o le faataamilosaga o le alatele autū i le taulaga o Apia. Ua taua le faailoa e alii ma faipule o le latou vavao o le a toe faia mo le silafia e le atunuu fegasoloai, aemaise o pisinisi tau faleoloa o lo o tatala i taimi o le po ma afea mo faatauga o le ava malosi. Ua faailoa i le faasalalauga o le afa o le 6 i le afiafi e oo i le 7, o le vavao lea mo faigalotu, ma le logo o le a ta leotele i le ta o le 11 i le po, e faailoa ai le vavao ua tofafa le nuu, ma e faatoa maea i le 4 i le vaveao. O le taimi tonu lea ua amata agai le atunuu i galuega e amata vave, faapea aoga a le fanau e usupo mai ai i pasi, faapea taavale mai nuu ma afioaga i tua mo le taulaga i Apia. O se masina e le i mamao atu na faailoa ai foi le toe faia o le vavao o se tasi o nuu i le taulaga, le afioaga lea o Vaiala e mafua lava i le nofoaga o i ai le matafaga ma le taligalu o lo o lumafale i ai lea nuu, ua tele ai evaga ma le faapisapisao o tagata feoai, aemaise le au tafafao i taimi o le afiafi e oo i le po. O tapenaga a le soa komiti o tuugavaa mo le 64 tausaga o le Tutoatasi, o lea ua faailoa e le komiti e 6 fautasi ae 2 tuuga. O le tuuga muamua i le Aso Gafua aso 1 o Iuni i le 4 lea i le afiafi, o le a tutuu uma ai fautasi e 6 e faaaoga ai sipuni laau. O le tuuga i le taeao o le Aso Lua le aso 2 o Iuni, e 4 fautasi o le a tausinio ai e faaaoga ai foe sipuni. Ma ua faaalia e se sui o le komiti, o vaa ia e 4 e aofia ai le fautasi o le afioaga o Apia, Tolotolo o Tamauli, Littorina mai Toamua ma le fautasi o le Malu o le Malo. O le tuuga e faaaoga ai foe laau o fautasi uma e 6, e aofia ai le Tolotolo o Tamauli mai Salelologa i Savaii, o le Apia Maroon mai Apia, Telefoni o le Vainuu mai Apolima, Fiatau i le Vasaloloa mai Salua Manonotai, Littorina mai Toamua, ma le fautasi o le Malu o le Malo o lo o faaau vaa e nisi o Malu o le Malo ma nisi o le Pulega o le Tinei Mu ma Galuega Laveai i taimi o faalavelave faafuasei. O le aso tofi o lenei vaiaso e fono ai kapeteni o fautasi uma, faatasi ai ma le komiti o tuugavaa, mo le faia lea o le seiga pepa e pei ona faailoa mai e se sui o le komiti. O le fono foi lea o le a faamautu ai ma faailoga, ae o lo o i ai le fuafuaga e ese faailoga mo tulaga o fautasi i le tuuga muamua, lea e faaaoga ai foe laau, ese faailoga mo tulaga o fautasi i le tuuga e faaaoga ai foe sipuni. Tala ia o lenei aso, feiloai pea, Soifua. Puipui lou aiga i le tau malūlū. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulū. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulū. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le fulū. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. Afai o lo o i ai ni lapisi e ese mai i lapisi masani, pei o otaota faatekonolosi, otaota mamafa, ma isi, aua le lafo ia i le lapisi, ae taga'i ane i le aucklandcouncil.govt.nz forward slash where it goes e te silafia ai le nofoaga e ave aga'i ai. Tāmaki Turuki, All Together Auckland. Tatou faamanatu le vaiaso o le Gagana Samoa i le Air Veni Pacific. Faatau sou laei aulelei lava. Matagofie laei e lei eseese faapea o latou tau i totonu o le tatou faleoloa o le Air Veni Pacific. Tatala i le Aso Gafua agai le Aso Faraile mai le 10 i le taeao agai i le 6 i le afiafi, Aso Toonai i le 10 i taeao agai le 4 i le afiafi. Le Air Veni Pacific i le Auckland Airport Shopping Centre, faafesagai tonu lava ma le faleaiga o le KFC, lata ana i le Warehouse, Tuatu C1, John Goulter Drive, Māngere. A Chic Homes Limited. O le taimi muamua lenei ua mafai ai ona rent to buy. E i ai sau KiwiSaver ma ni nai aitalafu e mafai ona matou fesoasoani. O le finance e mafai ona amata mai i le 5% le deposit. Faatau sao mai i latou e fausia fale. Faigofie ma vave. A Chic Homes Limited. Faafesootai mai loa Shemima i le 021 277 0859. 021 277 0859. A Chic Homes Limited. Amata i le aso mo se taeao manuia. Saili se aoga amata e talafeagai mo lau whānau iti, aemaise i taimi taugata o le soifuaga. O le St Andrew's Christian Preschool e leai se totogi, ioe e leai se totogi, mo whānau mai le 2 i le 5 tausaga. Tatala i le Aso Gafua i le Aso Faraile, 9 i le taeao agai i le 3 i le afiafi. Vili mai loa le St Andrew's Preschool i le 09 276 4534, 276 4534. Tuatusi 18 Station Road, Otahuhu. Red Radio Samoa. 105.3 Amo. taina o O le folasi Mr. Saki o le faili i Aukilani Sau sao ma au mai ai le uo. Tamalakolas mai New Zealand, Tamalakolas mai New Zealand, Pumpa leo tele mai pea, Pumpa leo tele mai pea, Tamalakolas mai New Zealand, Tamalakolas mai New Zealand, Pumpa leo tele mai pea, Pumpa leo tele mai pea. Suma e si tau tuana, sima mo ila e tau paava, iloa mai oe lou aiga, i mu o se mea pa o se mea, i faatea mai e fai lau sala, 400 500 tala, a o au lea o te fia siva, Tamalakolas mai New Zealand. Evane Tamalakolasi Mr. Saki o le faili i Aukilani, sau sao ma au mai ai na o. O le folasi Mr. Saki o le faili i Aukilani, sau sao ma au mai ai na o. Evane Tamalakolasi Mr. Saki o le faili i Aukilani, sau sao ma au mai ai na o. O le folasi Mr. Saki o le faili i Aukilani, sau sao ma au mai ai na o. Faafiafiaga se fiafiloi mo tatou lenei foi taimi o le auli ua tulai mai le taimi o le 2:17 minute lea ua tea nei ia le itula e 12. La ua toe faafofoga mai le tatou atunuu i le toe auina atu o tatou tala mai Samoa pei ona i ai le tautua ma le auaunaga a le Afioga Galumalemana Tip Autagavaia mo tatou le faatafiti o lana tautua mo lenei vaiaso. La le itula e 7 o nanei toe momoli atu i lou maota ma lou laoa lau falefaigaluega tolo lau taavale e toe faasalauina o tatou tala e pei ona i ai le aso. Ia, na toe maua le isi faaopoopoga le aso a taeao i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Talitonu na ua agai atu le toatele o le atunuu i malologa ma ia latou auaunaga foi ma tautua pei ona i ai le taeao seia paia mai lenei taimi o le aso. Ia ua afa foi le aso tofi latou. 21 lenei o lenei masina. Malo le folau, malo le folau, malo le onosai. Malo le faamalosi. Nei masina o le tatou savaliga pei ona tatou folau mai ai. Ia o le tatou loto faafetai i le Atua i lona agalelei, o lana puipuiga, o lana tausiga, aemaise ona faamanuiaga o lo o aumai pea i totonu o lou aiga i le aso ma le aso. E le o so tatou malosi. Ioe, e le o so tatou malosi na ne i mitamita se tasi. Ae ana le seanoa le Atua ia te i tatou e le mafai ona faataunuuina o tatou galuega, fuafuaga ma faamoemoega pei ona i ai. Tatou faafetai la i le Atua lenei masina, e ui lava le tau malulu, e ui lava le malulu o le tau ma le tatou vaavaai i le suiga i lea taimi ma lea taimi, ae faafetai ai i le Alii. Ah, faafetai o tatou loto i le Atua. Tatou te ala mai le taeao, malulu le tau, ae tatou te faalogoina le alofa mafanafana o le Atua. Lea tatou te viia le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Polokalame ma fuafuaga, tuu mai ia te i tatou i aso taitasi. Ia aemaise foi nei tatou tama ma tina matutua i maota ma laoa. O lo o manuia i latou. Faafetai i le Atua i lana tausiga i a tatou tuaa sinasina i maota ma laoa. Ia po o nofoaga foi o tagata matutua o lo o mafuta mai ai nisi o i latou. Faafetaia ma viia le Alii. Faafetai foi ia te oe, tausi matua. Pe a faapea o tiute na ma ou faiva o lo o faia i totonu o lou aiga, o le tausiga o si ou tama ma si ou tinā matua. Malo le onosai, malo le pale, malo le faamalosi, malo le loto tele. Ioe, tuli lava lau manu, tuli lava lau manu ia maua. Aua foi te naunau i galuega ma seleni, ae tatalo i le Alii e maua pea lou malosi e tautua ma tausi ai si ou tama ma si ou tinā. E le au maua faamanuiaga na ua ia te oe. Au gatese ma lau kuka o latou o lo o feagai ma le gasega o taumafataga o lenei foi aso. Faamalo atu le polokalame ia te outou. Malo lava le onosai. Ioe, e ese lenei vaitaimi ua tatou i ai. O le usu lava ma le faamalosi. Faafiafiaga si fiafia le Radio Samoa mo lenei foi taimi o le aso. 20 minute o tea nei le itula e 12. Pea lava le te mafuta mai ai. Pei o se teufuga laau i luga le laulau. Maua le Atua le alofaaga ma le faamalo i nai ave taavale uma lava i lenei foi aoli. E pei o se teu fugalaau E tu mai luga o se laulau I luga se laulau Ua fuaina lona manogi e le sau E pei o se teu fugalaau E tu mai luga o se laulau I luga se laulau Ua fuaina lona manogi e le sau Liu suavai e loto mafe liuliu ai Se mea a mafai ai ona feiloai Ua sousou o le vasa Ma ua pesi mai le matagi Pesi mai le matagi Ou te faamoemoe ia oe o le laveai Ua touluulu mai o le sau mai Helemoni e Ua toulu le alofa i luga o Kipeona Ua touluulu mai o le sau mai Helemoni e Ua toulu le alofa i luga o Kipeona La tapenina o le aulolea La tapululifano e pofea O oe lau mana mea e le faagalo i aso fai pea Lo'u fiafia e ua le gata mai lea La tapenina o le aulolea Oh, la tapululifano e pofea O oe lau mana mea e le faagalo i aso fai pea Lo'u fiafia e ua le gata mai lea. Ia 23 minute o tea le itula 12. Ala ke lua faafesagai i luga o le laulau a luga ma si au kaukoga gaua fai le lua taumafataga le uli a. Le a sau kala muamua e fai ai. Le ua lua sauni tali le lua sua le uli. Ia vai le maga i au le pese. Pei o se teufuga laau i luga o le laulau. I lou saofai mai a o lea lava e i ai oe i lou mafaufau. E pei o se teu fugalaau E tu mai O lou manogi ua puaina ua sasala i le malulu. I luga se laulau Ua puai Ua ou le mafai ona ou tuuina atu oe e te alu. E le sa Vae vaai au o o o ai au saafiifiga ia. Fai le taimi lenei. Fai le taimi lenei. A faapea foi ngai ke lua lunch se faleaiga. I o e gau o lua o te lua o ese mai ma le fale. Ngā lau o lua lunch foi le se faleaiga supo. Ah. Ae lua vaai alo se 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 supo saimingi, supo povi, supo manogi. Ai kalakalagoa lea, ia ua pei oe se teufuga laau i luga o le laulau. Pei o se teufuga laau. Ua sasala mai le supo povi. O se laulau. Ua le mafai ona aveesea lona manogi. Ua puaina faasoloatoa i totonu o le fale nei. Ua atili ai na sasala lou lalelei. A vale la kangi, vale kangi. A tusa la o le taimi lena matua leai lava se tupe i le ato. A leai se tupe i le ato a latou. Fai mai, e a ka loa la e fai se ka loan. A lea ua fai fai mai, ea, o a mai lau KiwiSaver. E le ono kālā lenei taimi. 25 minute tele itula 12 kei loa o le taimi lenei, a, leaga o tatou, a tatou o nei lava foi, a tatou o nei i isi mea pe a faapea, ia, ta te ka, e te alu atu tau mai, ia, malo le soifua manuia, tusa o lou, o lou a foi, o le vavai o lou leo foi lea i le isi tagata, a, pe alu i le lotu, ia, pe te alu atu fai ai ni au, ni au tala, ae a e faafesagai nei ma lau tautoga po o lou toalua po o ma lau fanau, e le taitai mafai ona e fai ai se tala vagale, a, a lua faafesagai la ma lou toalua, taga fai ni tala manaia, ioe, my sweet, my darling, my baby. Tusa e e ke, e ke nofo ma e tago e faaviivii si au, si au tautoga. Ae, ae, ae makele nei la i o le falesa pe ke makele i se isi nofoaga. Ola le alu lau faaviivii la le i o, a. Le alu lau faaviivii i o i le vaega la i o. Ae leai ma sou tago o e faaviivii se a oe tautoga. O si au fanau, a. Ia e kele atu i o kau fanau o le ekalesia, son. Ia e kau mai, son. Ia a le ke kele kaua lau ua o le son. No. A maka aku i lo loko i fale. Usa ki kaua son. Kele atu foi la i o ke kaua i fanau o le ekalesia son. Ia e ke kango ka ulu ko ulua i babe. Ia nga ela kulo la ia le i o aua la ke baby o le ekalesia. O le ai la e kau fekuli mai kako. Ia e babe anga o le fale. A o lou babe la lea e ke babe sese oi le ai la. E moko le wala TV a kako. Lava, e, o kaimi uma, e o kaimi uma ke lua kalakalangoa, ma lua faasoa. A faapea foi ngai fai se lua gasesega, po o le a le lua galuega, ke valaau atu i ai Rose. Ia pe, pe, pe igoa ia Rosa, e kau Rose, o le a valega? Ia vaai la i ai e tusa, lau faapea lou toalua, e, po o le a le mea ua tau mai kai ia Rose? O le suiga. Tusa o lou alofa e le mamae. Tusa o ua e faamemelo. Ia aua tatou te le iloa le taimi. Le olaga ma le soifuaga le tatou te le iloa le taimi te ua maliu faafuasei se isi mai e o lau upu mulimuli lava na fai ai o le Rose. Ioe, o lau Rose mulimuli lava na ai ke iloa ou te le iloa le mea na tupu. Aua e te le iloa le olaga ma le soifuaga. Ia po o la e fai lana kuka. Ia, a la ua valaau atu i ai. Ioe, la ua valaau atu ai. Ah! Lili! Kusa a. Faapea o la e fai lana kuka o lona igoa ia Samuelu. Ia, a la ua valaau mai ia Lili. La faapea, po ai Lili le valaau mai. Manatua le laau foi le Lili. Ah. Lili! Pe, pe faamama lou laulau fai Lili! E le faamamafa le Lili leaga la e tele le account. Lili! Ae a le iloa se kupu Lili! Matua faamaaki a le Lili lakou seia aumai ai mai fafo le seleni. Faifai le mu lenei o Uli. Alofa atu auaunaga ma le tautua le afioga i le Ota Piva ma le faletua ia Tise. Le tatou faleaiga ina i Lower Hutt. Malo lava le galulue. Malo foi le onosai. Vaevaai la le kasi la lea, pei la o faleaiga. Ah, pei la o le afioga ia Leota ma le faletua ia Tise. Ia e fai lava laua ia gasesega i le malu o le taeao, o le kuka o le aoauli. Ia i ai ma le aufaigaluega o le au fale o Kiulu. Ia momoe Leota i o e vaaia le ia le faleoloa. Aua e le mamao. Ia alu la Leota ae magaomia e Tise, fai mai lea o Tise, Ah, honey. Ia, vaevae honey. Ia, la e valaau, e le valaua Leota, e valaau honey. Ia, ae kali mai Leota, babe, e a? Vaevae ma le suiga. Uso o le isi mea, o le leo. Vaai le suiga o le leo, aua le soona faamamafa le igoa. Leaga a mamafa loa, iloa lena, o la e fai mea ika. Leaga e fia rose fua, ae a. Fia lili fua. Ua le gata mai lea. vaavaai la i ai isi latou, pei la o le vaega lea e fai upa, aua e oo uma le tamaloa ma le tinā. A. Ia aua o la le manaia o lea foi e faatasi mai le au fai upa. Ia aua e oo uma le tama e ave le taavale le tama, ia ae moe le tinā e ave le oka. Pe alu le tinā, ia pe ave taavale le tinā e moe le tama. Ia i la le taimi pei ua tau moe le toeaina. Ia a la fai mai le tala a le loomatua. Ah, driver, aua le soona faamamafa lou vae. Ah, fai mai, babe, aua soona faamamafa lou vae. Ka afe atu i le toe tala mai loa i tua lena mea ua maua. La ka ka ku aku pera ngā upa vai me ua le ua kaungata le soifua. Ladies and gentlemen, fugalaau lenei foi auli. I lou toe 21 minute, 29 minute talo le itula e tasi. Faamalo atu le tatou atunuu malo lava le onosai. Ia, faamalo foi i ave taavale i luga o le alatele. Faamalo atu lava ia te outou le faamalolosi. Le toe faigofie lenei vaitaimi. Pei lava ona avatu ia le tuualalo foi le tatou polokalame mo tatou lenei vaitaimi. Ia, ua fai lava si faigata o le olaga latou, a o le faamalosi ai o le onosai. Atesa Seta Filipo faatalofa atu. Mark and Tulefoa. Sekiseki mai la uli. Faalogo Flowers faatalofa atu. Faamalo atu ia Fefa Tapua'i. Faafetai le mafuta mai, malo lava le tausi matua. O ita nei ua mimita, fai fo'i ou uiga, i le mana e ana i ou fika, ua oso ai lo'u niniva, fia sogi au fofoga, ona o ou mo'omo'oga, fia tepa i lou lalelei, talofa ia ita nei. Shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby. Seki ia oe. Shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby. Seki ia oe. Hey, La Foga, Seki ia oe. DJ Sawo. Pe a savali ane le ala, faata fai foi le tupulaga, o tau le maua se tonu, o tau galo ai foi le soju, o tau nofo o le manava, o tuutuu solo i le ala, o na o le faanoanoa, i lou seki faasolo atua. Shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby. Seki ia oe. Shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby, shoo, shoo, shubala baby. Seki ia oe. E seki ia oe i lo'u faamoemoe, saka ia manu ma le ka mamoe, o kasi moemoe oi lo'u loa koe, a koa uma ai ma lafu mamoe, e a e meme'i e ke sele e ke se'i faafue se'i fo'i ona faame'ime'i, seki ia o le kaagulu o le moe, sika taavale afi fasavili papa toe toe. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. E teine wai lalelei, siva mai ia ita nei. Shoo, shoo, shubala baby. Shoo, shoo, shubala baby. Shoo, shoo, shubala baby. Sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia, sekia oe. Sekia oe. DJ Sawu, malo ia, sekia oe. Shubala baby, shoop shoop shubala baby, shoop shoop shubala baby. Sekia oe. Shoop shoop shubala baby, shoop shoop shubala baby, shoop shoop shubala baby. Sekia oe. Sekia oe. Sekia oe. le tau faanuu Mamatu fo'i lou afu Ona e tui sauni le asuga e te au Tau ia le agalelei Lea ua ou palela e Le ipu vai lea ua gagana Fai maota sootaga A le alofa e mafanafana Oh, tau pule le ua malio Faafetai ua faasao Oh, o ni ufi e tutupu i lagona Wa e talia lenei fatoga O le taui o le aga alofa. A o au ea tei lava ua tausigia le mau Faita lava ailoga fealota pausisi Maleu siutila mahulula Ae ua feiloai i le avatuli Se ua ifo mai lupe o le foaga o te le sauni O se feiloaiga sa le mafaufauina Aua e foi le vaai le lalelei o foliga O le lupe sa olo mai mauga Le ua ifo mai matui lou lima A o au ea pei ua fetualaina Tau ia le agalelei Lea ua ou palela e Le ipu vai lea ua gagana Fai maota sootaga A le alofa e mafanafana Oh, lau pule le ua malio Faafetai ua faasao Oh, o ni ufi e tutupu i lagona Wa e talia lenei fatoga O le taui o le aga alofa O ni ufi e tutupu i lagona Wa e talia lenei fatoga O le taui o le aga alofa. Evaeva mai pea i le radio 105.3 a mo. E aoga tele suga mo oe. O e sauni malaga i Samoa, manatua loa le Moana Rentals, o lo o faagasolo lana faapitoa e 20% pe a e faaaogaina so o se taavale i le masina atoa o Me. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo ma Fagalii, faapea lo tatou ofisa autu i Alafua, pe momoli atu foi i le faletalimalo o lo o e faamautu ai, a i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai a tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo o i ai le faamama avega. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila, pe lafo sao foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy, pe faaaoga foi lau credit card e totogi ai lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Ma talosaga e transfer oe i le Moana, pe asiasi ane i le tatou Facebook o le Moana Rentals po o le upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoluina oe a o e malaga asiasi i Samoa. Aukilani Saute, o saili se sa mo oe ma lou aiga. O le Enterprise Motor Group Manukau o lau fale taavale faamoemoeina. E tele taavale matagofie e filifili mai ai, tele le fesoasoani o le aufaigaluega mo oe mo se taavale e talafeagai, suo mai i le 567 Grey South Road i nei Manukau. Asiasi foi i le upega tafailagi enterprisecars.co.nz pe valaau mai i le 0800 502 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili ma ave loa lau taavale. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. Luitau mo le aso. Tatalo ma le faatuatua i le Atua. Prayer offered in faith. Iakopo mataupu e 5, a o lona fuaiupu e 15. O le tatalo foi e faia i le faatuatua, e faaolaina ai le mai. E faatuina foi o ia e le Alii. Afai foi ua agasala, e faamagaloina ia. Tatalo ma le faatuatua. Prayer offered in faith. O le vaitaimi o le tautuputupu ae o le ulua'i Ekalesia, na tusia ai e Iakopo le uso o Iesu lana tusi lenei. E i ai le talitonuga, tasi lenei o tusi na vave ona tusia, pe a i le 48 tausaga talu na mavae le maliu ma le toe tu manumalo o Iesu Keriso mai le oti ma le tuugamau, na tusia ai e Iakopo le uso o Iesu lana tusi lenei. O le feau taua o lo o momoli mai e Iakopo i lana tusi, o lana luitau foi lea i so o se tagata faatuatua, ia olaina e le tagata lona faatuatua i aso uma o lona ola. Ia atagia i le olaga o le tagata faatuatua, ia atagia i le olaga o le tagata lotu, ia atagia i le olaga o le tagata tapuai i le Atua, lona faatuatua i aso uma o lona ola. O le feau taua lea o lo o momoli mai e Iakopo i lana tusi. Fai mai aoaoga taua a Iakopo i tagata faatuatua. Faataua upu e faaaoga e le tagata i lea aso ma lea aso. Ia faaaogaina e le tagata faatuatua upu malū, upu mālie, upu faaaloalo, upu lelei, e na te faatupuina le filemu i le olaga o le tagata. Sau ai lea ma isi apoapoaiga taua a Iakopo. E taua le tagata kerisiano ua alu i le Atua le loto faamagalo. E taua le tagata kerisiano le loto maualalo. E taua i le tagata faatuatua le loto alofa. E taua i le tagata faatuatua le loto ua mama. O aoaoga ia o lo o momoli mai e Iakopo i uluaʻi Ekalesia ma uluaʻi Kerisiano i le tuputupu aʻe o le uluaʻi Ekalesia. Ae sau ai ma le fautuaga manaia a Iakopo, fai mai lana tala, I tagata faatuatua, ia tautuanā, o le tatalo, ia faia ma le loto ua tumu i le faatuatua. Fai mai le talitonuga o Iakopo, o le tatalo ua faia i le Atua ma le loto ua tumu i le faatuatua, e malosi ai le maʻi. O le tatalo ua faia ma le loto faatuatua i le Atua, e tutupu ai vavega. O le tatalo ua faia i le loto ua tumu i le faatuatua, fai mai le talitonuga o Iakopo, e mautinoa e tali mai le Atua i le tatalo ua faia ma le loto ua tumu i le faatuatua. Samoa e, e taua tele lou soifua tatalo. O le tatalo, o le mea lea na faatonuina mai i tatou e Iesu, tatou te fesootai atu ai i le Atua. Na aoao mai foi Iesu iā i tatou, i lana tatalo lauiloa, ua taua o le tatalo a le Alii. E taua lou soifua tatalo. A o si luitau a Iakopo i lau tatalo i lenei aso, fai mai Iakopo i tagata faatuatua, toe silasila tasi i le faiga o lau tatalo. Ia faia lau tatalo ma lou talitonuga, ma lou fatu, ma lou loto ua tumu i le faatuatua. O le faatuatua, o le matuaʻi talitonu i mea e le vaaia. O lou talitonu, e tali mai le Atua i au tatalo ma ou manao. O a mea ua tatou vaivai ai? O a mea o tatou fia moomia? Momoli i le Atua i le faatuatua. O a mea ua tatou vaivai ai? Valaau i le Atua i lou faatuatua. O a mea ua tatou fia maua? Faailoa i le Atua i lou loto ua tumu i le faatuatua. Samoa e, toe silasila ane i lau tatalo. Manaia si luitau a Iakopo, ia faia lau tatalo ma le loto ua tumu i le faatuatua, ona malosi lea o le mai, ona tali mai lea o le Atua i ou manao, ona manuia lea o mea o lo o e fia maua. I lau tatalo i lenei aso, ae a pe a faia ia ma le loto ua tumu i le faatuatua, ona malosi lea o le mai. Tatou tatalo. Le Atua e, aoao maia i matou uma, o a matou tatalo, ia faia lava ma le loto ua tumu i le faatuatua i Lau Afio, ona malosi lea o o matou mai. Agalelei maia ia matou feau ma galuega o lenei aso, e manuia ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua o matou tatalo atu ai nei. Amene. Ave i le Atua. Ave i lona viiga. Sauni. Amene. Let's go. Hey. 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 O le talitonu, o le talitonu, maua ia le ola e faaauau. Hey. O le talitonu le Tama ma le Alo, maua ia le ola e faaauau. Hey. O le talitonu, o le talitonu, maua ia le ola e faaauau. Hey. Hey. O le talitonu le Tama ma le Alo, maua ia le ola e faaauau. Pe a ou taunuu i le lagi, o le a ou savali ai i le ola e faaauau. Ma te nofo ma lou faaola, faapale aku le pale o le ola i le ola e faaauau. Pe a ou taunuu i le lagi, o le a ou savali ai i le ola e faaauau. Ma te nofo ma lou faaola, faapale aku le pale o le ola i le ola e faaauau. Toe afio mai. Hallelujah. Eh, toe afio mai Iesu, toe afio mai. Hallelujah. Oh, eh, toe afio mai Iesu, toe afio mai. Hallelujah. Eh, toe afio mai Iesu. Tau atu i le lalolagi. Toe afio mai Iesu. Ou te tautino atu ma le faamaoni. Toe afio mai Iesu. Oh, e mau tau atu i le lalolagi. Toe afio mai Iesu. Oh, ia le Atua. Faiva avega. Oh, ia le Atua. Faiva avega. E matagofie. E faiva avega. Oh, ia le Atua. Faiva avega. Hey, he is a miracle working God. He is a miracle working God. He is a wonder. He is a miracle. Hey, Ioe, pea le faafofoga mai ai tatou faafiafiaga faaleagaga o le talitonu. Lea foi ua tau mai le upu a le Atua mo tatou i lenei aso o le loto foi. Uma lenei vaiaso o talanoa mai le aufaigaluega a le Atua ma le upu a le Alii mo tatou i o tatou loto. Ia, faafetai ma viia le Alii. Faafetai i le Atua i lana upu folafola, faafetai i le Atua i lana faamalosi mo tatou. Ia, tatou loa o tatou loto e fai ai tatou filifiliga ma tatou faaiuga fai. Tatou loto foi e mafai ai ona tatou loa fetuutuunai mea e tatau ona tatou i ai. Ae faafetai ua lea e sasa mai o tatou loto. Sasa mai lava e le Atua o tatou loto. Nei vaitaimi ma lenei soifuaga leaga e i ai taimi e fai ai tatou faaiuga ma tatou filifiliga fai. A sese loa tatou filifiliga, se lona taunuuga. Ae faafetai i le Alii, o lea lava o lo o tapenaina Lana Afioga Paia mo tatou, fesoasoani i o tatou loto ma o tatou tagata. Leai se mea faigata i le Alii, o a mea o lea e tutupu, o a foi mea tatou te avea, tatou te iloa avea ma avega mamafa i le tatou folauga ma le tatou savaliga, tatou tuu mea uma i le Alii. Leai se mea e faigata i le Atua. Faafetai i le susuga i le faafeagaiga mo le polokalame o le luitau mo tatou i lenei foi aso. Ia, ua avea lea o se faamalosiau a o feagai tatou i tiute ma galuega o lenei aso. Taimi o le uati le ua tatou lava le itula e tasi usi mai le faafofoga i tatou telefoni gana Peretania. 1593 Amo. In this update, income contribution rates for social housing tenants will rise from 25% to 30 from April next year as part of a multi-year reform of the social housing system. The near $390 million in savings will be reinvested in raising accommodation supplement rates. Housing Minister Chris Bishop says on average, main benefit holders in social housing are better off by about $100 a week than private tenants on an accommodation supplement. Police have confirmed 20 people have now been charged in relation to a major prison corruption investigation. They include corrections officers from Auckland's Mount Eden and Waikato Spring Hill prisons, reintegration officers from Auckland South Corrections Facility, and members of the public. Dozens of people have gathered at the edge of the Wairau River near where a baby's body was found in Blenheim. Police were called to Wairau Bar Road on Tuesday afternoon after a machinery operator discovered the infant. Officers are investigating how the baby came to be there. Herald reporter Cherie Howie says it's a desolate scene. There was a large group of people out today from iwi police and even the contractor who found the baby just letting mum and anyone close to her know that there are people that care and that want to hear from her. Fear major issues in the health system will only worsen if the government doesn't spend big in next week's budget. Kaitiaki Hauora has found we need to boost funding by at least $1.4 billion to cover rising costs, population growth and system pressures. Any expansion to services would require an even bigger top-up. Patient Voice Aotearoa Chair Malcolm Mulholland says without this, people will face more barriers to care and become sicker. People will be presenting to ED with all sorts of problems. If we thought ED was crowded now, wait for another year or two, the problem will just become exponentially worse. That's news. In sport, the Warriors' playmaking puzzle has become clearer with the re-signing of Chanel Harris-Tavita, who's penned a one-year contract extension to keep him until the end of the 2027 NRL season. Ex-Queensland Origin hardman Jai Arrow is vowing to fight motor neurone disease. Arrow's retired with immediate effect after nearly 180 NRL matches. He's told Australia's Channel 9 he wants to tackle the disease head on with whatever treatment he can to spend more time with family. To let people know I am okay and I am ready to fight. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Futialu, a ua le suia le gila o le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa, vevela a! Ou te manatua lava le tasi taeao o le 1980. Na ou usu ane ai foi i lau galuega i le taeao, ma ua oo tonu mai lava lau taavale i luma o le ofisa o le tupe lea e faafesaga'i ma le faleoloa Molesi. Tafefe. Se manu vave a'u gaoioi i le velo atu lea o lo'u vae taumatau i le taofi, ma taofi tutū ai lau taavale. Ina ua taia lau vaai i se tamaitai lalelei ua savali ane, na te fia sopoia le isi ituala lea e i ai le ofisa o le tupe. O a'u ua oso mai lo'u ita, ona e taga'i mai lava i le taavale ae ua savali ane lava. Peitai, na mou vave ese atu lo'u ita ina ua tali mai ia te a'u i si ana ata mai. Ona ou faapea ane lea, Ina afio ane ia lau Afioga le manamea, le lalelei o Samoa i lenei taeao. Tafefe pe ana se mea e lagona mai e le tamaitai a'u upu ia na fai atu nei, i lo'u lava mafaufau, pa ua faapea mai, Na tou fetaui ma Matanana. Ua faaauau la'u malaga i lea taeao i le penisula i Mulinuu i le siufofoga o Samoa. Masalo o le lalata i le itula e 5 i le afiafi o le aso lava lea, ae ou manava loa ma ou ui ane ai i tua o le 2AP o lo o tu ai lau taavale. Na ou sau loa o le a ou alu ese mai ma le fale, ae oso faalava ane i luma o le ofisa le fiti pupuu e igoa ia Ioana, o le tamaitai lea, o ia o le tamaitai lomi tusi o le matou ofisa. Ma fai mai, Lifi! Lifi! Na ou ata lea ma ou fai atu, Tafefe ia Mifi, ia oso mai, oso mai fai ia o le a tuai. Ona sau loa lea o le ma taavale agai mai i le taulaga. O lo o ma talanoa pea ma Ioana, ma o lea ua ma pasia le maketi fou. Oi auē, le togi atu o lou ulu ina ua ou vaaia o lea foi ua toe savali ane le manamea lea na ou fetaui i ai i le taeao. Sa le tatau ona tu lau taavale, auā e le i oo ane, e le i oo ane le teine i le mea tatau ona kolosi ai le auala. Ae ua na ona ou vaaia lava ua amata ona savali mai i le isi ituala, leai ma se avanoa na ou toe faia, le mu loa ma le taavale, ma oo ai loa lava ina tu, se i oo mai lava le tamaitai, se i ona pasia le aualatele. Ina ne i le iloa mai e se taavale lea o le a sosoo mai ma au, ona te i lea ua tupu se faalavelave ia te ia. Fai mai Ioana, O le a le mea ua tu ai le taavale? Fai mai si au tali, Faatali! Ae oo ane loa ma le tamaitai, ona ou taalo atu lea e savali ane. Ua ou vaaia ua taalo mai ia Ioana, ona taalo atu foi lea o Ioana ia te ia. Ua ou le ano ane loa la i le tamaitai, ae ua ou liliu atu nei ia Ioana, Hei! E te iloa le teine le la? Fai mai si tala a Ioana, Fefe ia te oe? E te iloa le teine le la? Sa ma aoga i le Ulumoega, ma o lau tala sao lava ia te oe. O se teine mua, o se a foi, o se teine mua le la. E oo nei lava ina ua uma ia ma aoga, e leai ma se tama ua tau ai le igoa. Ae o le alofagia ia i le aoga, ona e te iloa oe, o ona uiga tausaafia, mata fiafia, ia ma le ataata i so o se tagata lava. Ua uma lea faamatalaga logo malie ma le faaoso manao ua fai mai nei Ioana, ona ou le tautala lea, ae ua na ona ou faatau pupula atu i luma o le alatele ma ave le taavale. Na faatoa ou tautala lava ina ua fai mai ia Ioana, Tuu ane au i luma o le fale faamasino se i ou alu e fai le matou fono. Fai mai si au tala, Se i ta talanoa taeao i le ofisa. Ua oso i lalo Ioana, ona ia faapea mai lea, Hei! Alu faalelei i le fale. Ina ne i te i ua lavea lau taavale, talu ai lou fia alu ia Sina. Tafefe le togiga o lou ulu i fafo ma ou toe fai atu, E a lau tala? O ai le igoa? Se o Sina! Le i toe ai lava ma nisi upu ae ua alu loa lau taavale i le fale. Ua malama le taeao o le isi aso, ona ou uso foi lea. Ma na ou ita ona ua fai si tuai o lau ala ane i lea taeao, ua ou le maua atu ai le manamea i lana usu ane i le taeao. Ua ou taunuu i le ofisa ona faafeiloai mai lea o au i le ata Ioana ma savali i lona ofisa, ae ua ou savali foi au i lou potu. Po o le tea o le 9 i le taeao lava lea, ona ou tago ane loa lea i lau telefoni ma ou telefoni ane loa i le potu o Ioana. Ua iloa e Ioana o a'u lea i le telefoni ona ia fai mai lea, O le a? Kua e faalavelave tele o lea e faigaluega. Fai mai si a'u tala, Se pona foi lena o oe sis. Vaai e tago e vili ia Sina, ona e tago lea e fix i ai lou brother. Fai mai Ioana, Aa! Te valea? Ma ua ou faalogoina le ii o lau telefoni, lona uiga, ua tuu i lalo le telefoni a Ioana. Fai mai ou mafaufauga i lea taimi, ua tupu le faalavelave. O Ioana lea sa ou faamoemoe na te faaupuina au, a o lea ua misi atoa. Ua te i lava ua oso mai lou uita iā Ioana, ma ou tu ane loa ma ou savali atu i lona ofisa. Ou te oo atu, o le la e talanoa i le telefoni. Na ona ou tu atu lava o ou faapea atu, Hei! Aua ne i ua lava ne i e toe, ne i ou toe vaai iā oe e toe oso i luga o lau taavale e. Ke motoa lou gutu pe a e toe oso mai lau taavale i se taimi e te fia alu ai. Ma ou liliu ese mai, ae fai mai e Ioana, Lau telefoni! Na ona ou liliu atu lava, Aua ne i e toe tuu mai ni telefoni ia te au. Fai mai Ioana, O lou tama lea e manao mai ia oe i le telefoni. Ma ou savali loa i lou ofisa ma ou tago ane i le telefoni, Hello! Na ou te i le faapea mai o le leo o se tamaitai, Talofa, le tama faigata. O au foi, ua ou masani uma i leo o tamaitai e masani ona talanoa mai ia te au i telefoni. Ae ua matua ou lei loa lava le leo lea ua fou i lau faalogo. Ae ese mai ai lava le faatosina loto o si ona leo. Talofa tamaitai. Fai mai le isi ana tala lea ua sosoo mai nei. Ia saunoa maia lau Afioga a o faalogologo atu lau auauna. Ona ou faapea ane lea, Se faamolemole, o ai o lo o saunoa? Fai mai lana tali, Se o le teine lea na e fai iā Ioana e telefoni mai. Fai mai ou mafaufauga i lea taimi, Oh, thank you Ioana, I love you Joanna. Ona amata loa lea ona ma talanoa. Ma o le aso foi lea, na amata ai ona ma faaiaiga i le aoauli i lalo o le paolo o tama'i mago i tafatafa ane o le matafaga o le penisula i Mulinuu. Tafēfē ua solo lelei pea le ma faigauō ma lenei tamaitai. Ua pei lava maua o ni tagata ua leva ona ma masani i le tele o aso e misi, e le misi se aso ona ma talanoa. Ua oo i le faaiuga o le tausaga ua lata i le Kerisimasi, ona faia lea o le ma tonu. Sau ia, o le a ta oo i lou aiga, avea ia le Kerisimasi atonu ma aso o le a maua ai le ta avanoa ta te talanoa ai ma ou matua ma ou tuagane. Ua ou talia le manao, ona faapea ai lea ona fai. Tafēfē po o ai foi le gutu umi ua na logo matua. O le aso tonu lava lea ua ou le faigaluega ai, ae tatagi loa ma lau telefoni i le fale. Hello! Hello! Oi, o a mai oe? Ua ou faalogoina le masusu. Sina! O le a le mea ua tupu? Ou telefoni atu. Ou te alu nei i le vaa o le lua. Oi, aua e, e a? Faatoa tau mai nei ia te au le taeao, matua, te alu nei i le vaa o le lua. I fea? I Niu Sila. Oi tafefe ua pei au o se tamaitiiti i lea taimi le maligi ifo o loimata ma ou tagi masusu. Sina, leai. O le a lenei mea ua e faia ia te au? A? Malie lou loto. Le a matou o i le malae vaalele. Ae ou te toe foi mai lava ia te oe i se aso. Tofa! Sina, o le a ou faatali atu. Tofa. le patasi faleolo. Le taimi lea o le afa a mavae ai aiga. Ona o se tasi e malaga mo Niu Sila. Aiga o Maligi Loimata. A o le tina ua tagi tautala. Sole ailoga a tatou toe feiloai. Ua pei oe o se tagata e malaga i le lagi. Le taimi lea ua sili ona faigata. Le pasese ua valaauina. Faamavae loa ua lata i le itula. E tuua ai Samoa mo Niu Sila. Aiga o Maligi Loimata. A o le tina ua tagi tautala. Sole ailoga a tatou toe feiloai. Ua pei oe o se tagata e malaga i le lagi. Le taimi lea a o savavali i le vaalele. O Loimata ua le mafai ona tetee. Le mavaega talita mai ona tana. O foliga e le galo atu lava. Aiga o Maligi Loimata. A o le tina ua tagi tautala. Sole ailoga a tatou toe feiloai. Ua pei oe o se tagata e malaga i le lagi. Aiga o Maligi Loimata. A o le tina ua tagi tautala. Sole ailoga a tatou toe feiloai. Ua pei oe o se tagata e malaga i le lagi. Faavavaega le malae vaalele i Faleolo. Ioe, ua faafia ona tae lou fatu i luga o le malae vaalele i lau faamavaega pe a sau o ia i Niu Sila e saili manuia. Le taimi lena e te lua le nofo. Fifi le taimi e tapena ai a. E a oa mai oe siga. E le faavavaega siga e. E oa mai siga lenei aoauli. Alua feiloai ma siga i nei pe galo fekau Samoa. Se i tagi la i luga o tau au o siga la lea oka. A lau fai mai, ia lau koko Samoa lea siga. A lau fai mai siga lau koko Samoa lea. Vai ma lau dress lea lea avatu. Ua fai a le faamaoni ia. Ia le tatou siga foi la lea. Ah. A le paʻi mai ia i nei. Malūlū mavae. Ui makoki. Galo ma le tatou koko Samoa le i luga o le malae vaalele. Ai. Te siga, fai fale lelei au fika. E leaga le mea, le mea o le malae vaalele a, fai atu ai foi. Aemaise lava la faatoa omai ai i nei, o le faataefatu ia. Ae, o le faataefatu. E fai o le faataefatu a o le faamomoloto. E leaga e le faigofie le mea. Ae, mo faiga ua oo leaga sau nei ma le fa e leaga e manaia. Leaga e fai atu foi e ese le manaia o polokalame tagata matutua e lata faalogologo a. Leaga na ou alu foi faatalatalanoa, e i ai la se tasi o tama matua na ou alu foi faatalatalanoa. O le manaia la o le tala a le tama lea, na sau loa i inei, sau loa i inei, na sau na aumai ia lona aiga, a, sau loa laia lea i inei. Na ou faamatala foi le tala lea. Ia, sau loa i inei, faigaluega, ia, ma lafolafo tupe leaga ua o la lea i Samoa. Lea la ua, le tina lea ua la nofo i le taimi nei. Ke le taua atua le igoa o le toeaina. Lea la ua la nofo, ia, fai mai na, mai loa laia ua tete'i la le latou aiga, le aiga o le tamaitai, le a sau nei i Niu Sila, a. Le a la e faapea, ia, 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 ia foi, ia, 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 ia le tamaitai, a, i le aiga o le tamaitai, a, ai o lea e sau e, sau e faigaluega, ae le iloa, lea ua, o, o, e le o iloa e le latou aiga le la faiga uo ma le, ma le toeaina lea, lea ua la matutua. Ia, sau loa le toeaina nei, a o le tusa o le toeaina na sau i nei, mo le alofa moni. Mea tonu lava lea e tau o le alofa moni. A, sau loa i inei le toeaina, a o talavou le tamaloa, sau loa i inei faigaluega ma lafolafo tupe Samoa i lona aiga, ae ese foi le seleni e lafo i o, ia ma taumafai ai pepa. Maua loa lana pepa faigaluega, tago loa lea aumai si ana uo. Ioe, si ana, si ana uo lea na lafo i Samoa. Sau loa i inei, la faaipoipo ai loa. Ua matutua la, o, o le polokalame lea a tagata matutua, na ou alu ai loa. Ah, na ou alu ai loa lea ma faatalanoa faasoa. Oka se manaia. Oka se manaia. O le manaia, o le uiga o la tatala foi lea e fai ma luitau ma faamalosiau mo tatou tupulaga. Leaga i taimi lea tatou te iloa omai i galuega faavaitaimi. E i ai foi nisi e omai e saili manuia, e muamua mai nisi ae nonofo nisi i Samoa. Faiga uo, mea nei o faiga uo. Ioe, ia e iloa a faapea ua uma na uo lea ua e manao i lau uo, ia faamaoni ai lau uo. Ioe, ae iloa lou uo i Samoa faapea, e ala ua Niu Sila. Na e sau loa laia lea e kafafa i Niu Sila, ke leo kupu. E magalo, o le magaia ia o le faamatalaga, faamatalaina o le ori o le toeaina lea, ma si lou matua. Ia, malo lava. E ese le manaia, a. O le luitau ma le faamalosiau lea mo tatou leaga e i ai taimi tatou te tilotilo ma tatou vaavaai i le feilafi, i le feilafi o mealolaga lenei o lo o tatou i ai. A oo la ina feilafi, ia, o le mea e tupu, ua sese ma lou mafaufau. A oo ina faaseseina lou mafaufau, ua oti atoa le plan lea na e taumafai i ai. Ah, galo atoa atu ai ma le apa faapau koko. Galo atu ai atoa ma le a foi, mau polokalame lea na e fuafua i nei. A o lau tagi lea na e tagi ai i le malae vaalele, oka oka. Ia, le a la ka faamavae atu a si tou aiga e tau mogomogo atu lava la gafifi a e si au uo mai ia. Sina lau koko Samoa lea, ma lau dress lea. Ia ma lou solosolo lena e tagi manatua e. O le uiga la tatala foi lea. E la fai mai, e ma lou solosolo ina e tagi ia e tagi i luga. Ae vai e le tagi i luga o lou filima, ae tagi i luga o le solosolo. Mea foi lea e fai atu ia tatou, a e malaga le tina, o ma le tama. A malaga le tama, o faatasi. Leai se mea la lua nofonofo eseese ai, e leai a o e pe o i Ausetalia, o faatasi e tafafao. A o i Samoa, o faatasi. Ia a malaga i lalo i se isi mea, o faatasi. Faigata ia o mea na o loimaka maligi. Taimi nei, e le o toe taugofie le loimaka. Fai si taugata. Seiloga ua tālā ivaiva le loimaka e tasi. Ia, Siga, soso mai. Sau loa i Siga se aumai ia le faasilasilaga lea ma le faaaliga lea. Siga, ia, manatua mai loa le Casa Beds lea ma le appliances, o lo o faagasolo le tele o latou pau i seti moega. Ua e vai la le manaia. Maua seki moega, nofoa, TV, telefoni ma le tele o oloa. Faailoa ai ina e faafofoga i le tatou Radio Samoa lenei foi faasalalauga, ia maua ai se meaalofa mo oe i le tatou tautua lena. Sua ane loa ma e pe te afio ane i le 474 Great South Road i ina i Ōtāhuhu. po o le 379 Great North Road i ina i Henderson. Va le auala telefoni 0800 222 548, 0800 222 548, o omi le lua mo Ōtāhuhu, a o le numera tasi mo Henderson. Ia le ga, tapau ana le tatou faaaliga. Faatalofa atu ia Tolotea Liu. Ia, lau koko Samoa le ma le a, ma le kamu. Siga lau koko Samoa lea ma lau kamu. Selina Siasi faatalofa atu i lenei foi vaega le uli. Pe sa mingo. Ka mangi o pe sa mingo toe. Ea. Siga lou tight. Lou ofu ai futu le ke futu ai New Zealand. Ia, e vaivanga mo le tatou atunuu nei foi taimi le uli. 27 minute o tei nei le itula e tasi. O le kako, o mere, o fai aku lo kako o oka. E ma fai so kakoa. Ia ngā fai māngai. E le la lou sau kapengapenga i Samoa ke le iloa ke ua fuki o se sino, fuki o se sino. Faamalo atu ia Taele Toa le Paialii. Pele malo le soifua manuia malo foi le lagi mama. E i ai si au a foi, e i ai si au paaga le si au uo lena. Oh, sita pese, ala i vaa, talofa e. Faamalo atu i lenei foi aso, a momoli atu alofaaga si a matou au kirikiti, o le Vaigafa. Lea ua toe malo le latou taaloga, oi talofa e, malo lava. Faamalo atu si a matou au o le matou itumalo. Ina i le Vaigafa i gauta mai, pea foi si matou au o le Talifu o le Vao. Faamalo atu ia te outou, lea ua ou maua fai mai ua uma le taaloga a le matou au i le papa faatotonu tama. Ia ua le manuia le latou pu. Ia mea sili ala e sao mai ia le aua sili. O makou lava o sili. Aia. Aua ga si o makou itumalo sili Talifu o le Vao. Ia ma le auala lea le matou au le matou nuu o Vaigafa. Gauta. Ia faapea foi mo le atu alofaaga mo au kirikiti uma lava. O lo o i ai taaloga a le taumusaga o lo o faagasolo, malo lava le galulue. Ae sao a. Siga vai lau chips ka amu lea. Ia ae e ua kele ako i ngā chips ua mai lenei vaitaimi. Ua chips ulu, chips kalo, chips fai. Ia ua chips ka amu. Ua le maua atu le tautua ma le auaunaga a le tatou Henderson Cars o lo o fai si pisi. Ioe, fai si pisi ae valaau ane over 107 11 711. Over 107 11 711. Malo ulu mai malo. Sa o lelei ulu. Sina, vaai lau pamusela le te ua oso lou sela. Ave magaia. Ai a le soifua maloloina sina. Ai lelei lea ma lau fagu sa salapa le guluga le malae vaalele. Taliu mai sina faafiafiaga mo tatou. Ae ua alofa atu ma le toatele foi le tatou atunuu le i luga laletele. Aemaise soisoi ia Pesamino la e fai ona mafaufauga lenei foi aso. Ua e opo i singa le mafaufau lenei tamaiti o Pesamino. E le kasi lea kagi kau au lea i o Felina. Ala Felina. Ah, ma le tatou tautua ma le tatou au le afu ua e siampingi foi le au mo tele salafai o le taunuu foi lalo a. A ma vai timuga alofa atu ai ma outou. E fai ma loutou faiva le toe taliu atu ma outou malawa. Ia, pe au te iloa le siampini ma le posi ulai. Le posi ulai i le aua foga foi lalo i le latou pool, le pool B, i le latou pool. Ia. A fatonu nei le itula e tasi. Manuia le toe taliu atu le atunuu i tiute ma galuega totoe. Taua tauave faatasi o. faigata. Faagalo nei mafaufauga pe aisea. Le alofa na avea lea mataua faavae. A o nei ua avea mateu ua mamae. A mavae o timuga ua lagi lelei. Te aese le pogisa na iloa mea uma. O ni aso a lelei, o aso ua masei. Fai le tonu e iloa i le moni o lou alofa. Me ingoto o le la o tumau pea o lou ita. Le alofa moni e faapena hona uiga. Lenei lalolagi ua tumu i faaosoosoga. Ia te pataula i taunu hou manaoga. A mavae o timuga ua lagi lelei. Te aese le pogisa na iloa mea uma. O ni aso a lelei, o aso ua masei. Fai le tonu e iloa i le moni o lou alofa. Yeah. After the rain, yeah, the sun gon' shine. Hold your head, better days in time. Even when it feels like you're losing your way, just breathe. It'll all be okay. A mavae o timuga, mavae timuga, ua lagi lelei, ua lagi lelei. Te aese le pogisa, te aese le pogisa. Iloa mea uma, iloa mea uma. O ni aso a lelei, aso lelei. O aso ua masei, aso masei. Iloa i le moni o lou alofa. 105.3 Amo Radio Samoa. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. O tausaili se sa mo lou aiga. Po o tausaili sau masini tutu'a pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Mo tapenaga o faamoemoe tetele, faafesootai le Lux Tent Rentals. Maua faleie, nofoa, laulau, stage ma isi. Vili mai loa Sartaj Singh i le 022 510 5923. 022 510 5923. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Bread of life, sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Ou te faafeiloai atu foi i le tatou atunuu ua mafai ona maimoa ia ma faafofoga foi i le tatou mataupu lenei o le Areto le Ola Fesoasoani mo oe i lenei foi aso. O le tusi lea muamua i le tupu o lona mataupu e 18, o lona fuaiupu e 42 e faapea, Ua alu ae foi Elia i le tumutumu o Karamelu, ua ia ifo ai i le eleele ma tuu ona mata i le va o ona tulivae. O le mataupu mo oe i le aso lenei e faapea, ia tepa taulai i le Atua ae le o faafitauli. O le mataupu lea e faatatau i le tatalo po o le ituaiga tatalo na faia e Elia ina ua faatonu e le Atua e tatalo ina ia toe timu, mavae le 3.5 tausaga e leai se timu, puapuagatia o Isaraelu. Ona alu lea o Elia, fai mai, ua alu i le mauga o Karamelu, ua tatalo, a o le ituaiga tatalo la lea o lea ou te fia tau atu ia te oe, fai mai, ua ifo o ia i le eleele, ua tuu lona ulu i le va o ona vae. Lona uiga, ua tapuni ona mata, tapuni ma ona taliga. Aisea na tatalo ai faapea Elia? Ou te manatu, manatua lea ua 3.5 tausaga e le timu le ua, ae na tatalo faapea o ia ina ia tapuni ona mata ma ona taliga i le faalogo ma vaai atu i le tulaga ua i ai le siosiomaga. Manatua foi a e vaai atu i mea ia tutupu, e foliga mai ua e i ai isi taimi a malosi mea ua tutupu ma matautia mea tutupu i le olaga, e foliga mai ua itiiti ai lou faatuatua ona o le popole o oe matuatuvale i mea o lo o tutupu i le siomaga. Faapena foi la iā Elia, 3.5 tausaga, leai se ua, leai se timu, leai se sau, o se siomaga pagatia tele lea taimi, e le gata i tagata, o manu, o laau, matua leaga faia le siosiomaga. Mafuaaga la lea, na tapuni ai ona mata ma ona taliga ina ia aua ne i pulea ma control ona mafaufau ma ona mata i mea o lo o tutupu, ae ia pulea lona loto ma vaai ona mata faaleagaga i le Atua na te mafaia mea uma. I le faafitu ona tuli e Elia le auauna, fai mai, Alu e vaai, tatalo, alu le auauna toe sau. Fai mai, faafitu na alu, ae la foi tatalo foi Elia. O le foi faafitu mai le auauna, fai mai loa, Elia, ua ou vaaia le mea pei se alofi lima uliuli o lo o alu ae. Tamai mea pei se alofi lima o le tagata i tai. Fai mai loa Elia, tali la le Atua i le tatalo. Ae o le ki la, o le faatauanau a Elia ma punitia ona mata ma ona taliga mai le leo o le siosiomaga, le faitioga, o le tulaga mafatia. E le o faapea e te alo i mafatiaga o lo o feagai, ae tapuni oe mai mea tetele ma mea matautia ma faafitauli e foliga mai o pulea lou olaga, ina ne i itiiti le Atua, ae tele le faafitauli ia te oe. So o le lui foi la mo oe i lenei aso, aemaise o lenei vaitau, oka ni mea o tutupu i le tatou siomaga, tau o le soifuaga, o mea o lo o tutupu i le atunuu, o mea o lo o tutupu i le lalolagi. A faapea e matua tepa taulai oe i mea lena, o le mea e tupu, e iu ina foliga mai ua itiiti le Atua, ae tele lava faafitauli. Po o i ai foi ni ou oe faafitauli ua e tepa taulai i ai, ae ua e le tepa taulai i le faatuatua i le Atua, e iu ina pulea oe e faafitauli, foliga mai ai ua itiiti lava le Atua, ae tele lou faafitauli. Ia e faia le tatalo na faia e Elia, Tapuni ou mata, tapuni ou taliga, i faitioga ma leo o lo o agai mai, taugata o le soifuaga, mea tetele o lo o tupu i le lalolagi, ae tatalo faatauanau ma e tepa taulai i le Atua e tele atu o Ia nai lo faafitauli o lo o agai mai i lenei taimi. Iesu, o oe o le tali o faafitauli e sili le tele o lau afio nai lo faafitauli o lo o agai mai. Tapuni o matou mata ma o matou taliga i mea o lo o tutupu, a ia matou vaavaai ia te oe le tali o mea uma ma faafitauli uma o tutupu i lenei taimi. Faamanuia le atunuu ona o lou suafa Iesu. Amene. E lelei, e lelei. talu ona e faatonutonu o'u ala. E lelei, e lelei, e lelei lo'u Atua. Lou agaga feliuaina lo'u ola, e ua matagofie ua lelei mea uma, talu ona e faatonutonu o'u ala. E lelei Ieova, e faavavau lona alofa. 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 Ia le nofo faafofoga le tatou atunuu le areto le ola mo tatou, tasi foi o taumafataga faaleagaga. O luluina mo tatou i le aso pei ona i ai le upu faamalosiau o le Afioga Paia a le Atua. Faamalo faafetai i le susuga i le faafeagaiga. Faafetai foi i le tatou atunuu i le tatalaina o lou loto e te faafofoga i ai, ma ua faalogologo ai i le taua o le upu a le Atua o lea ua mafai ona folafolaina mo tatou i le aso. E i ai la le talitonuga, le tatou folauga ma le tatou savaliga pei ona taua e le auauna a le Atua, tele ia o luitau. O le tele foi o le suiga o le olaga, le taugata o le soifuaga lea ua tatou i ai. Ia, a o lea lava e aumai ai le faamalosi mo tatou e ala i le upu a le Alii. Leai se mea e faigata i le Atua, leai foi se mea e lilo i luma o le silafaga a le Alii. Silafia foi e le Atua o tatou loimata ma o tatou manaoga i le aso ma le aso, i le tau faasoa, i le taugata o le soifuaga, a o le tatou faatuatua ma le tatou talitonu i le Alii. E tapena ai e le Atua mea sili ma mea matagofie mo tatou. O le mea e gata ai le malosi o le tagata, gata ai lona iloa. E amata ai e le Atua le isi amataga fou. E faailoa ai e le Atua ana vavega ia te oe ma au, totonu o lou aiga. Aua la ne i tatou tilotilo faapea ua taugata le soifuaga ma tatou vaavaai i le olaga, i le tele o mea o lo o i ai, ona taumuta ai lea o le tatou ola auauna i le Alii. No, tau ona tatou finau pea, tatou faamalolosi. Taimi o le Atua e agai mai lava le Atua i lona taimi. Faamalieina o tatou loto, faamalieina o tatou manao, i lo tatou saili pea ma tatou finau ia te Ia. Agalelei le Atua faamanuia atu le tatou atunuu i lenei foi taimi lauli. Ina ua see mai le taimi o le uati le o toe 15 minute ona ta lea o le itula e lua. Ta le itula e lua, le faatasi mai foi le tofa ia Fogamua Simon Francis Sione, aua le tatou polokalame i lenei foi aso. La tatou tali mai tatou faasilasilaga. Nisi lea o tatou faasilasilaga pei ona tuuina atu mo le faafofoga mai le tatou atunuu, ioe, o lo o maua pea tatou tusi nei e lua. O le Vaofilifili ma le tatou tusi o le soga, $70 le tau o le tusi e tasi. Tele o le gagana o lo o i totonu o tatou tusi nei e lua e mafai ona fesoasoani tele ia te oe. Tapenaga o lauga, aemaise foi nisi o fuafuaga faamoemoega i totonu o aiga. Valaau mai le tatou telefoni o 262 1593, 262 1593, pe te agai mai foi le tatou tuatusi lena ua mafai ona tuuina atu, o le 3436 Hopewell Avenue nei i Manukau. shopradiosamoa.co.nz o le tatou email lena po o le tatou upega tafailagi lena e mafai ona oka mai sau tusi. Afioaga Puapua. Faasilasilaga nei faasino tonu, faasilasilaga nei i suli uma o alo ma tama fanau o le afioaga Puapua i Savaii, o lo o alaala ma papaaao i Aukilani nei. Ma so o se tasi e fia toe fia togi sana maa, aua ia le faamoemoe o le toe fausiaina o le malumalu tapuai o le EFKS i totonu o le tatou nuu. O le a faia le feiloaiga i Otara Arts Centre i le aso 30 o Me 2026 i le itula e 1 i le aoauli seia paia le itula e 5 i le afiafi. E manaomia lou auai mai i tatou soalaupule ma faasoa. $50 le resitala, manatua mai sau lafoga aua le tau amataina o lenei foi faamoemoe i le ava ma le faaaloalo tele. Faamoemoe o le a aulia atu lena aso. Tuupoaina tatou feiloai ai i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai. Faafetai sainia ia lenei faasilasilaga e le Failautusi ma le laulau a le mafutaga alo ma tama fanau a Popoa. Aiga sa alalaga fale seela i le Faga. Ou te faasilasila atu i le ava ma le faaaloalo i suafa matai uma o le aiga sa alalaga fale seela i le Faga e fia maua se tatou feiloaiga i le Aso Toonai i le faaiuga o le vaiaso 23 Me i le itula 12 i le aoauli le nofoaga o le 279 East Tamaki 279E po o le 279E East Tamaki Road i Otara. E manaomia le tatou feiloai faatasi e faataunuuina fuafuaga o le tatou aiga sa tatou sa talanoaina ina ua uma ia tatou nofo sa faia i le amataga o lenei tausaga. Mo nisi o faamatalaga, valaau mai le telefoni o le 027 616 2350. Ma lou ava lava faafetai, alalaga faamai eti, sao le tatou aiga sa alalaga. Alo ma tama fanau o Saleaaumua i Aukilani. E faasilasila atu i matafale uma alo ma tama fanau o lenei nuu o Saleaaumua o lo o alaala ma papaaao i so o se tafa o Aukilani. O le a faia le tatou fonotaga i le Aso Toonai, aso 23 Me, i le Otahuhu Rugby Club, 8 Aua Street i Otahuhu i le itula 12 seia paia le itula e 3 le afiafi. Aua fuafuaga mo le faleaoga a le tatou nuu i Samoa e pei ona i ai le tatou ugafono sa i ai le masina o Mati. Talitonu i le alofa faasoa o le Atua e taitai atu ai lo outou soifua ma so matou nei ola i le aso ua tau i luga. Faamolemole, manatua mai ia lau taitai aua le tatou faamalositino i le aso. Mo nisi o faamatalaga, valaau mai i le failautusi i le telefoni o le 020 413 3171 020 413 3171. Faafetai. Sainia le Taitaifono ma le laulau, alo ma tama fanau o Saleaaumua i Aukilani. Ia, lea la ua uma, ua uma, ua uma kākou. Uma tatou faasilasilaga, pau na o faasilasilaga lea ua taunuu mai. Aua ne galo le tatou atunuu, fia maua se iputi o le Aso Toonai ma le afiafi le Aso Sa. O lea ua maua le tatou German bun, maua le tatou pani popo, maua le tatou cinnamon roll, aua le iputi o le Aso Sa. Ia, po o ni mafutaga foi, o au foi ni mafutaga o family service, foi foi na tautua atu mo oe e ala i le pani popo, o le cinnamon rolls, ia, ma le tatou German bun. Valaau mai le tatou telefoni o le 021 024 7493, 021 024 7493. Lea ua malulu, o le kama lelei lava na e popo ai lakapi. Ioe, popo ai lakapi le la sau foi le faaiuga o le vaiaso. Ia, maua ai sina faasiligamalosi mo oe, ae o le tatou telefoni lena, o le 021 024 7493. Ina ua toe 10 minute talu le itula e 2. To mai le timu a latou veinu, i lo le fiafia luelue le siusiu, e genogeno matamaua fonifoni lona isu. To mai le timu a latou veinu, i lo le fiafia luelue le siusiu, e genogeno matamaua fonifoni lona isu. Le au felelei ua felelei ane, e ula mea lau a o lau elefane, ma latou mata ua pei lava o ni vale. To mai le timu a latou feinu, i lo le fiafia luelue le siusiu, e genogeno matamaua fonifoni lona isu. To mai le timu a latou feinu, i lo le fiafia luelue le siusiu, e genogeno matamaua fonifoni lona isu. Le au inu pia ua savavali mai, o mata se toe a pa'u mai, le ai o ni latou fano e faalava ai. To mai le timu a latou feinu, i lo le fiafia luelue le siusiu, E genogeno mata maua fonifoni lona isu. Tou mai le timu ua latou feinu, i lo le fiafia luelue le sikusiku. E genogeno mata maua fonifoni lona isu. Nofo i le tumutumu maa, matata lau kitara, mafasolo lau vai agai i le vasa. To mai nei o anga, e vaivai ai le agaga. Oi, oi lau Samoa, oi, oi lau Samoa, Samoa ea e le galo oe afea. Oi, oi lau Samoa, oi, oi lau Samoa, Samoa ea e le galo oe afea. To mai le timu ua latou feinu, i lo le fiafia luelue le sikusiku. E genogeno mata maua fonifoni lona isu. To mai le timu ua latou feinu, i lo le fiafia luelue le sikusiku. E genogeno mata maua fonifoni lona isu. Lea ua toe 6 minute talu le itula e 2. Faamalo atu ia Lupe Piliati. Faafofoga mai ia Muki Samoa lea ua manava mai. Lea ua amata atu le sifi po latou le cost. Ua e talofa e malo lava le galulue. Sonny Ieremia faatalofa atu lenei foi aso. Ia ua fai lava si vevela i nei Samoa faafetai le mafuta mai i luga o le tatou polokalame. Taualuga atu ai se tautua ma saunoaga a le toauna ia Tiatia lenei foi aso le faatafiti o galuega ma le tatou mafutaga. E le faamoemoe le a tatou toe mafuta ma feiloai foi le aso a taeao i le alofa o le tatou Atua. Taitai atu le outou sefua ma so matou ola, faauma foi lo galuega lenei vaiaso ma taualuga le polokalame le fiafia mai. A o le agaga ia o le faafetai, faafetai tele Samoa le atunuu pele. Tafa e fia o le lalolagi sa e maua mai lenei tautua. Le tapuaiga a nai a tatou tama ma tina matutua, faafetai tele lava. Ae a le aufaigaluega a le Atua i so o se fata faitaulaga, faafetai, faafetai i a outou faiva alofilima, tapuaiga i le aso. Loaloa le tatou atunuu sa fai le polokalame ma paaga ia te oe, ma ua leitio faalogologo foi lenei aso, faafetai tele lava mo le tatou mafutaga. Ia o le tatalo Tiatia, faamagalo se leo vaivai lo tou auauna. Le atoatoa se tautua pei ona i le aso, e i ai le taimi na sasi ai le gagana. Lea ou te faamalulu atu, asu atu vai malupuega o tou finagalo, faamagalo se leo vaivai o le tou auauna. Ia, ma talitonuga o le a tatou feiloai i le aso a taeao. Tatalo le isi aiga mo le isi aiga, tatou tatalo foi mo tatou fanau, tulata ina tuua latou aoga, ia, e maua pea, ia to pea manu o le Atua mo tatou aiga, aua le feagai ai i feau ma galuega i lenei foi vaitaimi o lo o tatou i ai. Ia, manatua, vaai, tautuana lou saogalemu i luga aualatele, faapea foi ma le malulu lea ua i ai tatou. Alofa tele atu Tiatia. Manuia tele lenei aso, soifua mai manuia.